Amek? Acu i d-tenniḍ? Neɣ ttawal-im kan, a Ṛebbi deg wul-im, ur yettruḥ ara live-im, wacu akk acu ara t-yaɣen? Contraire, ad s-d-rnu. Ugadeɣ, ugadeɣ. Ttagadeɣ nekkini labuda. Ah, xas ttagadeɣ. Wansi-k akka, wansi-k? Nekkini d Tigzirt. Tigzirt n lebḥer? Ah, mačči rrif n lebḥer, Tigzirt tili di Fransa, tili. Ah. Amek i d-tewwḍeḍ ɣer live-agi? Amek i d-tewwḍeḍ? Ḥku-yi-d. Awa, qqimeɣ akkagi kan, ara annonciɣ dégoûté, yeḥma lḥal, ad ffɣeɣ, ddeɛwa yeḥma lḥal. Atan ufiɣ-d live-agi, teqqar le mariage, moi, le mariage kabyle, atan ara d-afeɣ yiwet ad zewǧeɣ direct. Aha. Wallah, wallah, ad d-afeɣ yiwet sérieux akkagi, wallah. Nniɣ-as d azɣal i ilaq ad zewǧeɣ, akka. Ha? Ad txedmeḍ tasbuḥrut. Nniɣ-as d azɣal rǧu ad zewǧeɣ. Amek? Ma ad tqeṣṣreḍ, ad tferḥeḍ imawlan, ad tferḥeḍ akk ddunit. Ah. Ah. Azul fell-awen. Nekk ad k-d-iniɣ ur nesserba ara tiqcicin climatiseur, ah. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ. Lamia. Ha? Salut Licia. Ah? Yak ur nesserba ara tiqcicin climatiseur. Aslama Licia. Salut Sabrina, salut Licia, salut Bukran, azul a Naṣer. Anef akka akked Faysal-agi kan. Ad uɣaleɣ ɣur-m. Tmesxir yesɛa 5 dqayeq ula d nekkni. Azul, azul. Wallah, ur yettḥemmil kan ad necraḥ, ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer, tranquille, belbi, hada. Alami uliɣ-d ɣef wakk yebɣan ad yezweǧ d Sweet Sweet. C'est pour toi, Lamia. Ça va? Tellement tɣabeḍ fell-aneɣ iḍelli, xemmeɣ-am-d la chanson-agi, ḍher-d. Lamia. Oui, Sabrina. Lamia. Uliɣ-d ɣef wakk i d-iniɣ ad izweǧ direct. Aywa, gis, d iqcic climatiseur. Yeqqar d azɣal kan, uliɣ-d ad zewǧeɣ. Ula d tura ad zewǧeɣ direct. Uɣal d climatiseur, ur nesli ara. Ah, Faysal, a gma, qqim-d ɛad d akud-nneɣ, ad twaliḍ live-nneɣ, mbeɛd ini-yi-d ma tebɣiḍ ad tzewǧeḍ. Mais ẓer kan belli tiqcicin climatiseur ur nesɛi ara dagi. Nesɛa tiqcicin, deg ma ad zewǧent. Ah, ruḥ ihi. Ihi bien. Neslek ihi. Ɛass-d, ɛass-d akud-nneɣ, ad twaliḍ acu nxeddem. Ah, acu les lives, sin imezwura, wacu-ten? Ur ẓriɣ ara, tekkayeɣ kan akka kan ad taliɣ-d ad tṣubbu. Anda ẓriɣ wacu-ten ugaɛni, ur d-yettalin akk dinna. Ihi ula d nekk ur ẓriɣ ara wacu-yaɣ ihi. Ad nwali dagi kan, match mariage kabyle. Ccɣel match, la ballon am. Ballon, sami marqué yiwen le but. Amar ad markiɣ yiwen ass-agi, nekk leɛbeɣ 9. Tamurt qader, ali-d, Tamurt qader, les annonces, les annonces de la sauce, voilà. Ad k-ṣubbeɣ Faysal, ɛass-d akud-nneɣ a gma. Naṣer, ɛeslama-k a Naṣer. Ɛeslama. Azul, ɛeslama-nwen. Ça va? Tranquille, i kenwi labas? Labas, a Naṣer, acḥal ayagi tebɣiḍ ad d-tawiḍ a Naṣer, leɛmer k-nefki tikti. Kukra, ma kukra, kin kukra, ad ttwaliɣ live, ad ttanalyziɣ live-nnem, ak les personnes i d-ikeččmen. Acu d-tufiḍ? Après mûre réflexion, d acu d-tufiḍ? Bon, kenwi tesɛam un bon objectif, mais malheureusement, wiyaḍ, kul yiwen amek i t-id-yettwali, sous un autre angle. Live-agi-nneɣ? Kenwi live-nwen, c'est bien, il est objectif. Iban aniwer yettruḥu, le mariage, ad tesduklem, ad tselkem medden et tout. Mais akka mi akka i d-yuli akka, yuli ur yeẓri ara acu n live-agi, yuli-d kan, ur yesteqsa ara. C'est pour ça sexsaɣ la cam, c'est pour ça. C'est malheureux, c'est mal. Oui, oui, il faut sécuriser les choses, oui. Parce que llant des familles ttnezzihen ar ɣur-wen. Wallah, llant des familles, qui déjà la famille tettnezzih. Yatmaten-iw, mes cousins, mes cousines, xwali, leɛmumi. Ay teqqarem ma truḥeḍ ad txeḍbeḍ ɣer Lamia. La. Safi Lamia, ad tɛeddiḍ kan, ad bdun la famille, attan Lamia tebda-d, attan tebda-d Lamia. Ad tzewǧem ar Lamia. Oui. Attan tebda-d Lamia, azzel. Non, mais lxir d ameqqran i txeddem. Oui. Ah oui. Merci, tanemmirt-ik. Nekkini personnellement txedmem-iyi lxir, ah. Oui, tout à fait, Naṣer, tceggɛeḍ-iyi-d, walaɣ-k-id. Ɛawed tceggɛeḍ-iyi-d. Tzemreḍ ad d-tiniḍ kullec? Ayen i ixuṣṣen, ẓriɣ ara. Bon, ẓriɣ belli ur teẓrim ara anda lliɣ. Actuellement, aql-i di Montréal, comme visiteur. Montréal. Montréal. Donc, c'est Alger. C'est Alger centre. Ceggeɛ-iyi-d kan, wali kan, ceggeɛ-iyi-d, ceggeɛ-iyi-d un message kan bac ad afeɣ le message-nni i tceggɛeḍ. Anisi Alger centre, ma ulac uɣilif. Alger centre. C'est Buɣni de Mustafa Mayli, anisi-k n Buɣni? Kemmini Alger. Anisi-k n Alger? Sa maison, mademoiselle. Ad madame. Sa maison, les dunes. Tagi d madame. Salut Doudouche. Anda akka madame, ad tessexṣareḍ ssuq daɣen, ula i Sabrina meskint. A kemmi. Lamia, sans oublier le, kini, madame. L'objectif de live. Alors, oui, madame, à vos ordres. Alors, l'objectif du live, c'est le match kabyle. On s'est équipé, on s'est équipé d'un outil de matching. Atan sur YouTube actuellement. D'une technologie. Il est en live, d'une technologie. Il est en live actuellement, atan di YouTube. Win yebɣan ad iruḥ ad t-iwali. Baṭel. Bismillah, baṭel, simplement, il y a un prix, c'est le prix du sérieux. Ilaq ad ken-id-naf dans un autre live de mariage. Ilaq ad ken-id-naf ad tceggɛem akk aṭas les invitations. Zgelli tceggeɛ yiwet tenna-yi-d, teẓriḍ amenzu-agi, wali kan ma yella sérieux. Nniɣ-as kan am tceggeɛ acḥal les captures n teqcicin i d-iceggɛen l'invitation n umenzu-agi. Ad kem-iffeɣ leɛqel. Xas kan ad ǧǧi tebyu truḥeḍ akkin. Beddel abrid. Next, next. Next i tɣiwel. Ur ttaǧǧa ara. Tiqcicin akk i d-yufa di live, ceggeɛ-asent l'invitation. Azul fell-awen. Condition de live. Azul. Azul. Azul a Qader. Labas, ur ken-yuɣ wara? Labas, labas. Keččini? Wallah, alḥemdulillah. Aql-aɣ ttreddimeɣ seksu. Yelha. Anda akka telliḍ ɛni treddmeḍ seksu? Deg uxxam. Anda i d-iṣbeḥ uxxam? Anda d-iṣbeḥ, aql-i di Bordeaux. Ṣṣer, ṣṣer, ur tecfiḍ ara fell-i, neɣ? Ah, cfiɣ fell-ak, di lqahwa, mačči di lqahwa i telliḍ? Non, aql-i deg uxxam. Ih, txeddmeḍ di lqahwa, neɣ akka? Ur ɣliḍeɣ ara, neɣ? Akka. Ruḥ ihi. Tura akka aql-aɣ xeddmeɣ seksu, aql-aɣ xeddmeɣ ameqful. Wacu ameqful? Lxeḍra? Ah, ha-t-an, ha-t-an. Am ugint ad zewǧent. Ak qqarent zzwaǧat. Ad nxedem nekkni. Ad tceggɛeḍ ɛni les invitations bac ad d-ilint xaṭi. C'est sûr. Mačči ala l'invitation. Ur cciɛeɣ ala l'invitation, ur wala ur ssineɣ wala ɛlimeɣ. Ruḥ ihi, ça va. ما قرأت ما شفت ما على باليش. C'est pas moi. على الحرف اللي خفنا عليك. Naṣer, aql-ak xedmeɣ l'affiche. Voilà, راني معاك. Tufiḍ le message-inu? Ufiɣ-k-id. Yerbeḥ, yerbeḥ. Très bien. Teqqar seqsi la caméra-agi. Yerbeḥ a weltma. Sexsi, sexsi. La caméra. Ḥaca nekkini kan i d la star, akked Mustafa ma yettili. Yebɣa ad ixdem la cam. Ḥaca Mustafa i yesɛa le droit ad yexdem la cam. D wiyaḍ akk, rǧut ad wen-d-inin ceɛlet-d la cam. Ayɣer? Tenniḍ-iyi-d ceɛlet la cam, yiwen ubrid, non? Yiwet tikkelt, dayen, c'est bon, walakin c'est fini, dayen. Yerbeḥ. Walakin belli tu existes. Walakin belli d argaz n ṣṣeḥ, mačči d tamacint, c'est bon. Voilà. Mačči d argaz n tmeddit. Alors, Naṣer, 51 ans. Oui. Anda-k? Nekk d'Alger, aql-i di Montréal. Résidence. Non, les visiteurs, mačči résident, les visiteurs kan daki Montréal. Donc résident di Alger. Résident di Alger, daki, visa d'études et tout, aql-i nekda, le parcours-inu. Anda tessneḍ tameṭṭut? Di l'Europe. Di l'Europe. Montréal, akka tebɛed bezzaf ɣef Lezzayer. Di Lezzayer neɣ di l'Europe? Di Lezzayer neɣ di l'Europe? Bɣiɣ ad xesreɣ tura lxir, teẓriḍ ay d-iniɣ, kun xeddmeɣ les annonces ṣḥab Lezzayer à l'étranger. Ay d-iniɣ. Bon, actuellement, aql-i, ça fait 3 ans, aql-i 3 ans di Montréal, bon, ttuɣaleɣ ɣer Lezzayer, alma friɣ-tt akked yiman-iw. Donc, ma yella tameṭṭut di Montréal. Ma tella. Ih, di Montréal, ihi. Donc, aql-ak actuellement, aql-ak di Montréal, dagi nxeddem kan Montréal. Montréal, oui, depuis 2024, nekk dagi. Ṣḥab l'anglais qqaren-d Montréal. Xas lliɣ Montréal, dagi, nas taddart dagi, Montréal. Montréal. Alors, donc, aql-ak di Kanada. Wansi-k di tmurt? Laṣel-ik, taddart-ik taqbaylit? Friqat. Ah? Friqat. Friqa? Friqa. Friqat. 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 Anda i d-tusa Friqat? Attan gar Buɣni, Ɛin Zawiya, Draɛ Mizan. Atan daɣen Buɣni daɣen ula d keččini. Ddaw Bunuḥ. Ddaw Bunuḥ. Daɣen ula d kečči, nniɣ-as, yeɛni, j'ai promis Meṣṭafa, nniɣ-as ad zewǧeɣ akked ṣḥab Buɣni, à part keččini, mi ad ten-zewǧeɣ akk. Nekkni Friqat, mačči Buɣni. Iqadar. Iqadar yessewway seksu ɣef tasa. Ɣef tasa ad yečč seksu f yiman-is. Je rappelle, tiqcicin, en message privé, les annonces. Les filles, c'est en message privé, irgazen, la liste en guest. En message privé, ceggɛet-iyi-d akk les informations demandées di la photo-nni qui est épinglée sur mon profil. Plus deux photos, plus un audio. Irgazen, la liste en guest, ad ken-nwali. Qeddmet-d. Alors, moi, ambitieux, dynamique, actif et objectif. Croyant, pratiquant, sportif. Non fumeur, pas d'alcool, pas de chic. Jamais marié. Pas d'enfant. Veut des enfants. Niveau d'études. Vous voulez niveau d'études ? C'est ATS informatique, sciences exactes, bac sciences exactes. Ur tkemmleḍ ara leqraya, neɣ amek? Non, kemmleɣ i ATS kan, nkumaṣ axeddim. Mais TS, tewwiḍ-d centre de formation neɣ tewwiḍ-d di la fac? Centre de formation, 92. 92, ttmektay ara acḥal d amɣar, ttmektay ara. Non, mazal-iyi jeune, t'inquiète. Yaf akka tenna-k d amɣar, non, je suis pas mort. Je suis toujours vivant. Wallah. Profession dinna? Daki. Daki di Montréal. Kul merra anda xeddmeɣ. Actuellement, aql-iyi dans un chantier, comme, amek i as-qqaren akken daki, aql-iyi deg chantier. Tura twalaḍ la photo, aql-iyi s la ouvrier en bâtiment. Ou, non, qqaren-as signaleur, signaleur, plus exactement, signaleur. Ce que fait, je fais la sécurité de chantier. La sécurité de chantier. Kunik, anɛam. One minute. Ah, Nour, Nour, asmi-s Uzer, tessneḍ Nour, Nour, mais sinon tu me réponds plus. S'il vous plaît, pas de commentaires entre vous dans les... Ah, je dois wagi, waqila c'est Sofiane. Mačči Sofiane wagi? Sofiane, kečč i d-tceggɛeḍ le message. 70 334, beddel isem-ik a Uzer Sofiane. Acḥal qedd-ik a Naṣer? 1m72. Situation administrative, ok, non, non, ok, dinna. Non, ok. Non, ok. Non, ok. Mačči ok. Non, ok. Mazal. J'ai pas engagé un projet. Parce que di Montréal, daki, c'est des programmes. Ad teɣreḍ bac ad d-tawiḍ lekwaɣeḍ, neɣ ad tkecmeḍ permis de travail bac ad d-tawiḍ lekwaɣeḍ. Nekk mazal. Ok. Ad txedmeḍ la carte? Oui. Allez, je t'envoie une invite. Lhaka. Enregistre, enregistre. Ok. Ah, très bien, ouais. De toute façon, le profil, il y a toujours les photos. Ouais, le profil-inu atan ḥaca nekkini. Keččini, c'est la tenue de chantier, oui. Ah, tella yiwet la tenue tewɛer. Nekk ad xedmeɣ la cam? Anwa? Mokran. Bien sûr, txedmeḍ la cam, ad k-id-nerr plein écran, jida. Saliḍ live, mi gwalaɣ fell-aɣ yesub ccix, xedmeɣ la cam. Raju. Sewjed iman-ik, ah. Sewjed akustim-nni. Raju, enregistré. Ah! Anda-tt? Aql-ak. Sportif, toujours. Ur teqqar tettazzal di Fransa s utriku n Ifri. Ifri. Ah. Aqbu. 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 D sport, d lɛeb ballon. Ay, ta des invitations, Mokran. Ta des invitations. Si nerǧu Mokran, si nceggeɛ l'invitation. Mokran. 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 Déjà, tesɛiḍ yiwet l'invitation. Ǧǧet ad waliɣ anwa wagi. Ǧǧet ad waliɣ anta tagi i d-iceggɛen l'invitation, Mokran. Niɣ anwa wagi. Iceggɛen-iyi-d, la ma ẓriɣ wacu akbar yella, ur d-rriɣ ara akk ddehn-iw akk. Ah, je vais voir anta tagi i d-iceggɛen. Je vais la ḥerger direct. Yuli live ameqqran, yuli aḥqabel, yuli live gma k-id-ban. Alison a raison. Alison a raison. Allah, Allah. Alison. Salut, Nissa. Alison. Alison, ceggeɛ-iyi-d l'invitation. Twali ma d nettat i d mektub-ik neɣ ala. Ruḥ mi tejmeɛ s axxam, els akustim, ya Ḥmed Ccix, ad tban wallen-ik bien. Zerqaq. Beau gosse. Ad tili akka tasa ṭṭbab ur iẓḍaren ara. Allah. Pas de souci, merci. Merci, au revoir. Ad faqen i wacu i k-neqqar Mokran. Kker-d a Mokran. Awa. Mokran. D acu i yeḍran akka tura dagi? 8 minutes. Ah, Mokran. Ala mi yella skan i wagi ad ikupi la cam. Wagi n gma-k agi k-déranger. Hata, si. Hata, ikupi-d la cam. Wagi n gma-k agi, wagi d awam. Mazal temlaɛim ara ɛni? Ah, ouais, ouais, tura zemreɣ ad refdeɣ sufell tuyat-iw. Tzemreḍ, aql-ak en forme. Ah, en forme. Lɛali ma bḥal i wakka. Ah, yelha ma ǧǧiɣ-ken ad txedmem iḍelli. Ǧǧiɣ-ken ad teṭṭsem, nniɣ-as Lɛaṛus, iḍelli nejmaɛ-d zik, nniɣ-as zeɛma ad txedmeḍ live, ulac, ubeɛd zgi rujaɣ, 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 ulac, f 3-nni, fukkeɣ akk lecɣal-iw. Msakit, nuḥ ur ẓrin ara. Ur texdimeḍ la story. Ur ẓriɣ ad xedmeɣ la story. Qrib ixuṣṣ ara aṭas, le modérateur ixuṣṣ ara aṭas. Atan kupiɣ-ak amikru, atan tesɛiḍ ṣṣut. Mokran. Txedmeḍ la photo s ukustim, a Naṣer. Tagi d-nniḍ la photo tewɛer. Acu n ukustim? Akustim, acu d abini, acu telliḍ txeddmeḍ di tmurt ɛni? La douane. Akustim la douane, winna. Ayyo. Tma tesɛiḍ mɛrif la douane, nxemmem l'import export akka kuc. Yad kan a weddi. Arwaḥ. Am d-muddeɣ yakk les bases de données, parce que la douane kayemci le terrain sur le centre informatique. Neẓra yakk sserriya n tmurt. Di live acu kan. Ad k-id-ɛnun. Ah, normal, ur tesɛiḍ acu. Si ǧǧan ad tkecmeḍ. Si ǧǧan ad tkecmeḍ. Wallah, ad tgallan di. Azul la reine. Iɣas tgallan di. Ad tnadi fell-ak. Ad tnadi fell-i. Asinin wagi. Après 21 ans de service, j'ai abandonné, hein. Ayɣer? Teqreḥ-ik wul-ik ɣef tmurt-inna ula d kečč? Ala, ala. Voilà. Un peu ça, nugi ad avancer, tugi ad avancer tamusni-nneɣ dinna. Ur tezwiǧeḍ ara déjà. Ugint ad qeblent. Wallah ma bɣant. Merci. Merci, neɣ merci, nufak-id. Merci, tu as confirmé ma théorie. C'est la théorie. Wigi d-yettalin aṭas di les lives, ils sont pas sérieux. C'est une théorie générale i d-ssufɣeɣ asmi bdiɣ les conditions-agi. Tu l'as confirmé. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, merci. De toute façon, iḍelli kriɣ en stand-by. Aql-ak teqqimeḍ en stand-by, kkreɣ banni. Ferḥeɣ. Tiliḍ bien tura. Ur présentin ara walu. Live-nni anda tura ṣṣbeḥ-agi. Présentin ay d-nniɣ ara, ini-yi-d kan. Tufiḍ mektub-ik? Mi yeqqar ok. Ah, kien i d-ini merci, tanemmirt-ik. Grâce à toi, j'ai confirmé ma théorie. Aya, akken kan ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ihi. Ok, Qader, ṣaḥḥit. Aya, ṣaḥḥit. Amek i yella, ad k-nceggeɛ message, kkes aɣbel. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Merci. Merci. Ad d-smektiɣ amek i txedmeḍ keččini. Tesɛiḍ l'affiche, neṭṭef-ik, nsemmeḥ-ak, truḥeḍ tenniḍ-d a weddi, d aɛraḍ kan d ɛerḍeɣ, nerra-k-id, nrematch-ik, tu as dématché au bout de même pas une journée. Direct truḥeḍ ɣer live nniḍen. Tuɣeḍ tannumi d Next. next, next, tagi, acekkuḥ-is d azeggaɣ, tagi acekkuḥ-is d aberkan, tagi txuṣṣ-itt 5 kilos, tagi tzad s 5 kilos, addu, addu. Ah, c'est difficile pour toi de te poser. Ad tawiḍ argaz, ad tafeḍ tameṭṭut lɛali, ad teqqimeḍ, tu vas essayer de la connaître. C'est compliqué. C'est la théorie, non? Wigi d-yettalin aṭas di les lives, c'est tous pareil. Irkelli, c'est le même profil. C'est pour ça nxeddem la, c'est pour ça nxeddem la condition-agi. C'est pas bac ad nṣubb les lives nniḍen. C'est juste bac pour garantir le sérieux. On s'en fout des lives nniḍen. On trace notre chemin et on avance. Fi laman a Merso, fi laman. Ciao. Ciao. أحلى فراقك. Alors, mobilité géographique. Tu n'es pas mobile. Ḥaca dinna di Canada, neɣ? À discuter. La famille-inek di tmurt, balak. Oui. Une partie dagi, une partie di tmurt. Tu travailles, tu veux une femme qui travaille, neɣ? Oui, une femme qui travaille, qui veut avancer, sérieuse. Donc, je suis sportif, non fumeur, non buveur, bla ccemma. Religion, islam, pratiquant. Tu cherches une femme. Niveau d'instruction. Ah, c'est le bac d asawen, universitaire, un diplôme, diplômé. Alma d sans diplôme. Islam, pratiquant. Mais sefhem-asent belli atan sans statut dagi. Bakka as-inint. Fehmeɣ-k-id. Tura Duduc, ma ikun ɛla xaṭer-k, tura ad tt-id-xedmeɣ. Merci beaucoup. Nekk Duduc tlaq-as la chanson Crifa ya xeddaɛ. Non, mais pour voir, le prof, c'est pas le seul. Le profil-agi, ma ur d-iniɣ, ur d-nettali ara di les lives, wagi yeqqim tranquille. C'est pas parce que on veut saboter les lives, non, bac ad nessali live, non. C'est pas ça l'objectif. L'objectif, c'est d'avoir des gens sérieux. L'objectif, c'est d'avoir des gens. Wagi, c'est voilà, matcher. Matcher, juste que ça va pas, ça va pas, ok, nous fait dans un autre live, nerra-t de côté. À un moment, bah, durant le dîner, je suis sérieux et tout et tout. Nerra-t-id, nmatch-it une journée. Ya taqcict-nni hḍeṛ-as, ak-teqqar fehmeɣ ara akk. Ziɣ ak-teqqar physique, en plus physiquement, lɛali teqcict-nni. Mais kan yebɣa kra n Angelina Jolie, ur neẓri ara. Iruḥ directement iṣubb syagi, iḍelli yuli-d ar dagi, neɣ? Iṣubb, ass-agi ṣṣbeḥ-agi nufa-t-id di live nniḍen, yessali, ixeddem, ad t-ttprésentin. Netta akken i yebɣa. Yebɣa ad t-ttprésentin ṣṣbeḥ, yiwet tameddit, ad iruḥ, ad iwali la cam, ur teɛǧib ara, ad ɛeddi, ṭa, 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 tiqcicin sehlent, tiqcicin disponible. C'est normal, wagi ur yakk aqerruy-is, ur yettaf ara tameṭṭut. Pas pour l'instant, en tout cas. Smaɛil, balak ad yaf. C'est pour ça nxeddem la condition-agi, ulac win ara yalin ar live nniḍen. Très sérieux. De quel âge à quel âge i ɣ-d-tenniḍ, a Naṣer? Werɛad i d-nniɣ, de 35 à 45. De 36 à 45. Du Canada de préférence. Mais et l'Europe, j'ai pas le droit. Ḥṣiɣ ad afeḍ di l'Europe. Amek ad truḥeḍ ɣer l'Europe? Netta atan iruḥ, ad teǧǧ akk l'Europe ad truḥ. Amek ad xedmeḍ? Ma nekk ay iruḥen. Non, mais nekk si ar ccetwa d-iteddun ad kecmeɣ ɣer l'Europe. Ma, parce que yeɛǧib ara lḥal daki, entre nous. Sincèrement. Acu k-ixuṣṣ ddin? Daki. À part lehna, ad tɛiceḍ tranquille. Non, plein de taxes, tebɛed tmurt, tu peux pas avancer d'autres domaines. Ah, mais j'aime daki. Non, mais j'aime daki. Daki, si je gagne plus de 20 000 dollars, yekksen 10 000 dollars. Tura nekk ad xedmeɣ, ad rebḥeɣ aggur-agi 20 000 dollars, 10 000 dollars ad n-tawin nitni, le gouvernement yeṭṭaksin ɣef 10 000 dollars. Ad awin akid 15%. Mačči am l'Europe. Comme partout. Yeɛni Fransa, xaṭi, l'Angleterre. Kif kif. Allah, kif kif. Non, di Fransa ma trebḥeḍ, ma tkecmeḍ 20 000 euros, ma tkecmeḍ 20 000 euros, txellṣeḍ 20 000 euros-nni les impôts. Ad k-kksen nnefs, ad k-kksen les impôts, ad k-kksen l'impôt sur le revenu, ad k-kksen l'impôt, ma tesɛiḍ kra n bénéfice neɣ tesɛiḍ ccarika, ad k-kksen l'impôt sur la, l'impôt sur le bénéfice, l'impôt des sociétés, fonctionnement de la société. Ad k-kksen les charges sociales, les charges sociales i yedɣa d ḍḍerba ma tdeklariḍ iman-ik salarié. Ama di ccrika-inek, ama anda nniḍen, ad k-kksen waḥed 30%. Ayda, ternuḍ akk les taxes cachées akk, les taxes akk n lḥayat lyawmiya, mačči d yiwet. T'inquiète pas que les taxes, c'est la même chose partout, hein. Canada, Marikan, Fransa, yakk le monde occidental-agi yettɛic s les taxes. Oui, mais din ḍerba xfift. Tiyita xfift di Fransa. Xfift dagi. Ruḥ ad tjerrbeḍ dagi, ad tuɣaleḍ. Ah, kif kif, ma d-ɣlin akken i fin d'année, k-shezlen d ashezl. Daki chaque mois, mačči fin d'année. Daki ɛam 12 n ccher akid-neɣ, chaque mois. Plus fin d'année, acu-t l'avantage, le retour d'impôt. Lɛibad as-qqaren ncallah nerbeḥ ara idrimen. Ad nerbeḥ, ad nɛic charges sociales, au moins nitni ad ɣ-d-fken idrimen, mačči nekkni ad s-fken idrimen. Oui, daki mdini, je vais gagner 4000 dollars par mois, meqqar ur yettḥazanen ara les impôts, fin d'année yeddren 1000 neɣ 2000. Wallah, nekkini xeddmeɣ naqal. La, je gagne mieux ma vie, tura mi xeddmeɣ ara que asmi xeddmeɣ. Tellement ma d-ɣli akken la fin de l'année, l'impôt sur le revenu, puis, Ad nexdem l'exportation kidem. Ad nceggeɛ les voitures, la marchandise, les pneus. Aḥeqq Rebbi, wallah. Ḥaxem l'import. Ki xedmeɣ l'import-export. Xedmeɣ, j'étais conseillère en import-export. Xedmeɣ la formation import-export deg France. La. Ssneɣ akk les procédures. Ad nmud les astuces amek ad trebḥeḍ plus di Lezzayer. Aha. Oui. Xaṭi, xaṭi, nqeṣṣer akka kullec. Xaṭi, xaṭi, je suis pas dedans. Aql-i concentrée ɣef tok tok tikkelt-agi. J'ai fait l'import-export, xedmeɣ conseiller import-export pendant, sɛiɣ ccarika-inu d conseiller import-export. Yiwen n lweqt akken. Mbeɛd l'import-export, c'est un milieu qui est un peu, ilaq ay teqcict lɛali am nekkini. Ilaq yiwet ad tettbujin, terfed l'avion kul ssmana. Quelqu'un de posé, calme. Win akken i d-iswen as-fkeɣ tikti, la réglementation, xlaṣ. Oui, c'est ça. Kini la réglementation, les lois, quiz, les incoterms, tout ce qui concerne l'import-export, oui, ṣṣeḥ. Oui, ṣṣeḥ. Baqi akk, ad ruḥeɣ ad hedreɣ, ad négocier, c'est négocier et tout, mais ce que je fais pas, c'est, teẓriḍ, wagi, c'est sur le papier kan. Dans la vie réelle, il faut aller chipper. Oui, oui, this, oui. Aller chipper, donc j'ai arrêté. Mais sur le papier, je suis très calée là pour international, hein. France, le Maghreb, le monde entier, Brésil, les dom-toms, kullec. Bon, ad nuɣal ar la femme recherchée, donc 36-40, partout à part en Algérie. C'est l'option autre que l'Algérie. Kabyle, pratiquante, hijab, non, bla hijab, c'est pas important. Ah, kif kif, c'est pas important. Sportive, pratiquante, non une femme pas trop grosse. Mérite pas trop grosse. Faut assumer, hein. Non, une femme, pas, le terme que tu as utilisé, hein, Ah, désolé. Ah, célibataire, jamais marié ou une divorcée sous condition qu'il vit à l'étranger de préférence. Bon, ayɣer d-nniɣ akka? Parce que présenter-ni les divorcés daki, sɛant des conditions, ur tezmireɣ ara. La première deg-sent, condition, d-ini pas d'enfant. Mais que les divorcés daki, sɛant déjà les enfants. D-ini je veux pas d'enfant. Non, d-ini je veux pas encore. Xaṭer sɛant. Non, mačči xaṭer sɛant, mais elle veut pas. Hey, acu txedmeḍ i lḥayat-ik ma ur tesɛiḍ ara les enfants? Ma tzemreḍ, ma ur tezmireḍ ara, tura d Rebbi i d-idécidin, maɛlic. Exact, ass-nni yiwet, nniɣ-as i weddi, ne pose pas cette condition, ma llant, Allah ibarek, ma ulac, ur d-nenni ara. Eh, voilà. Tura ma yefka-d Rebbi. Mais ma yella yefka-d Rebbi, ma yefka-d Rebbi, ɛeslama. Ma ur m-d-yefki ara. Alors, accepte situation irrégulière, dinna di Canada, ur ḥṣiɣ ara. Ad tqebleḍ yiwet dans la même situation. Nettat, je sais pas. Alors, welcome, nwala kid. Validé. On tga les photos tiyaḍ. Non, ça va, ça va, c'est bon, on t'a vu. Ulac le match pour l'instant, là, Salah. Mais je vais creuser la question. Ok, y a pas de souci. Ok, y a pas de souci. À toute fin utile, aql-aɣ dagi. Ad kem-ntabeɛ chaque jour. Ah oui, ah oui. Partagez, tapotez pour avoir des profits, surtout dinna lǧiha-nni n Canada. Marikan. Tella une dame di Marikan, ur ḥṣiɣ ara, elle veut des enfants, tinna. Kečč i d-ixedmen jusqu'à 45 ans. Ay, d wani kan yeswa 45 ans. Ok. Je remercie irkelli tiqcicin qui me contactent, i d-yettceggiɛen les captures, widak i d-yettinvitin, pour qui ça, c'est important, ad ilin lɛibad, ils respectent les règles de sérieux, ttceggiɛen les invitations à tort et à travers, ttceggiɛen les messages privés à tort et à travers. Tiqcicin, je vous remercie parce que c'est grâce à vous que ça donne un sens les conditions-là. Conditions-là, c'est pas des conditions de live. Mačči bac ad saliɣ live-inu i d-xedmeɣ les conditions. Xedmeɣ les conditions bac kan ad d-nawi lɛibad sérieux qqimen akked-neɣ. Donc, widak i yettesyin ad xedmen les conditions les lives-nsen pour bloquer les autres lives, c'est pas mon, mačči d tikti-inu, c'est pas mon objectif, hein. Faut bien le savoir. Nekkini, je fais des lives, certes, sur mon compte et tout, mais les conditions i d-xedmeɣ, c'est pas bac ad saliɣ live, c'est bac ad naf lɛibad sérieux. Je fais un live, je me donne du mal, c'est lweqt-iw, je passe beaucoup de temps dagina. C'est pour essayer de faire quelque chose de bon et de grand. Changer la vie des gens, ne pas prendre les gens au sérieux, mačči ad tmesxer s lɣaci. Je profite pas de la détresse des gens, la détresse n lɛibad qui se sentent seuls, neɣ i yebɣan ad xedmen ddunit. Je vais pas profiter de ça, je veux leur donner un espace anda ils vont vraiment, on va tous se poser avec eux pour leur trouver, pour trouver l'âme sœur, la personne avec qui ils vont construire leur vie. C'est pour ça que nous les conditions. Mačči bac ad nsali live. Donc, widak i s-yeqqaren, après, qqareɣ-d, vous pouvez me soutenir, ça va m'aider, nekkini, hein, ça va me donner du courage ad kemmleɣ, ça va m'encourager ad kemmleɣ, ad kemmleɣ acu xeddmeɣ akkagina. C'est clair, wina qui interagit avec le contenu, wina qui partage, tout ça, c'est quelque chose de bien parce que ça va me donner de la force, mais c'est pas des conditions du live. Je demande pas aux gens de supporter, non, moi je suis de ça, non. La seule chose que je demande, c'est même dans d'autres lives, c'est pour être sûr que vous êtes sérieux et patient. Les conditions, non, elles ne concernent pas notre live, elles concernent le sérieux de la démarche. Il faut être clair sur le point. Donc, voilà, je tenais à remercier tiqcicin-nni irkelli i ɣ-d-ittceggiɛen, qqarent-aɣ-d a Lamia, atan wagi iceggeɛ-iyi-d message, atan wagi, est-ce qu'il est sérieux, atan wagi, est-ce qu'il a mumdina fell-as, est-ce qu'il a le respect aussi, bel bel iban. Je remercie akk tiqcicin i d-ittceggiɛen, qqarent-iyi-d Lamia, hatan wagi, hatan, la yiwet tceggeɛ-iyi-d ṣṣbeḥ-agi, tceggeɛ-iyi-d yiwen le profil. Je l'ai dit tout à l'heure, donc aṭas, aṭas i d-iceggɛen le même profil, iceggɛ-asen akk les invitations, ça permet de voir est-ce que les gens ils sont sérieux. Ma yella kenwi vous êtes sérieux, ma yella kennemti daɣen vous êtes sérieuse. Consultez-moi. Consultez-moi, nwali awen-d-iniɣ est-ce que lɛebd-nni yettbuji neɣ yettbuji ara. Et si vous le faites toutes, on va réunir les informations, ad nẓer anwa qui est sérieux, anwa qui n'est pas sérieux. N'hésitez pas, tiqcicin. Irgazen aussi, llan yergazen aussi i d-iceggɛen, faut pas oublier. Même les hommes, hein, llant teqcicin tulawin i d-iceggɛen les invitations, qui essaient, ur ttalint ara dagi, ur xeddment ara les annonces, mais ttceggiɛent les messages privés. Acu lmeɛna? Acu lmeɛna? Ma yella tugiḍ, ur txedmeḍ ara l'annonce ɣur-i, tsemma tu n'es pas en recherche active. Mi d-yuli yiwen, ad tceggɛeḍ l'invitation. Bɣant ad zewǧent s tuffra, neɣ ur bɣint ad zewǧent? Bɣant yiwen ad iceggeɛ idrimen, neɣ yiwen ad ihḍer yid-sen tameddit ma testufu, neɣ je sais pas nekkini. Mais en tout cas, win i yebɣan vraiment ad yezweǧ, ad yezweǧ, vraiment, il cherche l'âme sœur, ad iruḥ ɣur-neɣ. Ad iruḥ ad yeqqim, ad iɛass yid-neɣ, ad ɣ-iɛawen, ad ɣ-yefk afud bac, pour qu'on puisse nesɛu les profils. Ẓriɣ belli lɛibad akk ils sont pas sur TikTok. Ẓriɣ belli lɛibad akk ils sont pas sur les réseaux sociaux. On sait tout ça, c'est pour ça. Ma tettpartajim, ma teẓram, ma tessnem yiwen yebɣa ad yezweǧ, neɣ ini-as ad iruḥ ar dagi. Sérieux, ah, mais mačči sérieux, ǧǧet-t kan anda yella. Aql-i dagi, bɣiɣ ad zewǧeɣ. Aql-aɣ da, Lamia, aql-aɣ dagi, nebɣa ad nezweǧ akk, meɛna atan yekkaw zzheṛ-nneɣ. Bɣiɣ akk ad zewǧeɣ. Tebɣam akk ad tzewǧem, nekk zewǧeɣ dayen. Lukan bɣiɣ ara, lukan zewǧeɣ, ad s-iniɣ bɣiɣ ula d nekk ad zewǧeɣ. Lamia. Juste, je tiens à préciser que j'ai 36 ans, j'ai pas 50 ans, hein. Consul, iqerḥ-ik lḥal. Neɣ a Consul? Lḥal mliḥ. Tiwlawin de 50 ans, arrêtez d'envoyer des messages i Consul. Consul jeune f yiman-is. Il a 36 ans, ayhuh. D amɣar, mais il n'a plus 20 ans. Mais il a pas 50 ans non plus, hein. D argaz f yiman-is. D argaz, ilaq ad s-d-naf tameṭṭut. Plus vieux. Belbel, il a 53, yeskiddib. A weddi, xaṭi, a weddi, nekk i yessawalen tidet dagi, ah. Nniɣ-awen-d, il a 37, 36. Tixxert, a tulawin-agi n 50 ans, tixxert ur s-tceggɛemt ara i Consul, ah. Oh. Voilà, c'était ma petite parenthèse. Je tenais à remercier parce que je suis en train de répondre à quelqu'un. Ah, je lui ai dit, tu n'as pas respecté les règles. Taqcict-nni, elle m'a contacté. Donc, il faut respecter les règles. Sinon, même si teɛǧeb-ak yiwet, ceggeɛ-iyi-d. Ma teɛǧeb-awen yiwet, vous avez pas matché akked-s, ceggɛet-iyi-d, ini-d Lamia ma yella wamek. Yexdem-it déjà. Il y en a qui ont fait ça, et ça marche très bien. Parce que taqcict-nni, ça, il correspond pas les conditions n teqcict-nni. Taqcict-nni, elle correspond pas du tout les conditions n wergaz-nni i d-xedmen di l'affiche, même yeɛǧaben, eh ben, nekkini je fais tout, parce que mon objectif, c'est ad tzewǧem. Et là, c'est nemsefham, en dehors des conditions, je suis ravie de vous aider. Mais là, c'est pour du sérieux. Donc, skecmet-iyi di la boucle-nwen. Ken-ɛiwneɣ ad tneqqim lḥala. Ad nneqqi TikTok, ad t-nneqqi akk Leqbayel, ad sen-nejmeɛ s axxam, ad nezweǧ. Tixxert-iken, tixxert-iken n tmesxir. T'as une communauté, nesɛa les principes, nesɛa les valeurs, nesɛa les traditions, nesɛa masala iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Kader, ali-d argaz, ad txedmeḍ l'annonce-ik. Lamia, bonjour. Salut, ça va? Ça va, الحمد لله, et toi? لاباس. الحمد لله. Amek tettiliḍ, la Kabyle? Ça va. Ça va, kem-id kan selleɣ-d akk acu d-theddreḍ. C'est vrai? Yelha, oui. C'est bien. Yelha. Tebɛet-iyi-d kan, tebɛet-iyi-d. Ṭṭfet-iyi-d afus-agi, ad nruḥ akk jmiɛ. Aql-aɣ da. Ad nruḥ akk jmiɛ, ad naf irgazen, ad naf tilawin ay izewǧen. Oui, inchallah. Ad nessali la natalité n Leqbayel. On va faire perdurer les Kabyles. Massi. I wacu la question-agi? Temɛin ara akk? Wellah ma tesɛa gram n lmeɛna yakk. Gram akkagi ciṭṭaḥ ur tesɛi ara. Ma ur m-teɛǧib ara, ur d-iniɣ-tt. Yeqqar vous traitez les divorces, leɛnaya Rebbi, acu la question-agi? Neqqar nekkni nessemlalay ulawen, kečč ad teqqareḍ ṭṭef afus-ik, ṭṭef-it, ma k-d-ixdem akkagi, tebɣiḍ ad tketbeḍ une bêtise, ini-as afus-iw uɣal-d akka. Si c'est pas pour dire un truc intéressant, xas jmeɛ kan aḍad-ik. Alors, tapotit, partagit, ma tebɣam ad tzewǧem, alif-d. Fataḥ. La Kabyle. Anɛam, a Lami. Fataḥ, tesɛiḍ ɣur-i l'annonce, neɣ ala? Wellah ar mazal. Ad terǧuḍ ad tselkeḍ akk wigi yellan, après ad d-tziḍ, ad d-nza ɣur-neɣ. Ah, ok. Sabrina, l'annonce en privé, s'il te plaît. Arǧu ad tselkeḍ akk wigi yellan. Sabrina. Sabrina, l'annonce en privé, leɛnaya. Mazal meẓẓiyeɣ, mazal ad rnuɣ ad ṣebreɣ cwiya. Acḥal ɛemṛ-ik? 32. 32. Iruḥ. Tigzirt neɣ d Awagenun a Fataḥ? D Awagenun. Lɛar teẓram iḍ-agi amek. Yerran lkaṛ d akamyun. Acḥal ur tt-id-nenna ara. Acku ad nsali Mustapha Mus anda-t? I t-id ula ɣa yettpartaji, iruḥ. Ad nwali ma yečča lmatch-nni-ines, ma yečča ara, nqerɛeǧ cwiya. Pas de tqerɛiǧ. Bouteille. Bouteille vide. Ah, bravo, 60K rapide, hein? Ah oui, 60K, acki-ken, ah. Acki-ken. Xaṭer nguddi min zer live. Wagi, Lamia, je viens d'envoyer un message pour ma cousine. J'ai vu, j'ai vu. J'ai vu ton message, j'aime bien. Parce que téléphone ta cousine, moi je suis à l'audio. Moi je suis à l'audio, ok, bien. L'affiche, alors, là, il y a une photo qui est épinglée sur mon profil. Deg les informations demandées. Rnut-iyi-d deux photos, un audio, avec toutes les informations demandées. Donc, ah oui, ça, les profils, c'est vrai, j'aimerais bien yiwen i yesɛan le compte TokTok. Merci, consul. Mais je suis consciente belli lɛibad sérieux, yesɛun ara, c'est pas tout le monde qui a TokTok. Donc, sɛeddi-t-id ar ɣur-neɣ, ini-as ad d-créer le compte, neɣ ini-as ad d-contacter via le compte-inek, neɣ inem direct. Yesɛi wara TikTok. Qrib ad ruḥeɣ ar télévision, Berbère TV. Ruḥeɣ ar Berbère Télévision, ad xedmeɣ. Yella wamek, ma yesɛi wara TikTok, llan wiyaḍ. Ad iruḥ ar Facebook, ad iruḥ ar Instagram, neɣ ad iruḥ ar YouTube, ḥṣiɣ ara yettceggiɛ les messages, mais Instagram, Facebook, TikTok. Am d-yekteb tabrat-nni n zik. Rafat Uqalami. Pigeon voyageur. Yezmer ad yi-d-iceggeɛ pigeon voyageur. Tabrat poule. Wallah. Ilaq ad tt-nawi l'émission-agi, ad tt-nawi la télé bac ad neṭṭef les profils. Proposer, proposer, c'est bien. Beur TV tcontacti. Yad txedmeḍ l'émission ar ɣur-neɣ. Ma d-ruḥen ar Rennes. Ad truḥeḍ? Ih, zemreɣ ad ṭṭfeɣ les modérateurs. Amek ad xedmeɣ les modérateurs? Ini-d kan. Ad ilin sur le plateau. Amek ad modérer? Ulac modérateur d nnefs n live. Amek ad nexdem, ih? Ad ilin akked-m di le plateau. Amek ad ttmodérin? Dagi ttmodérin. Isdiguti kan ad xedmen next. Azul fell-awen. Salut. Salut, ça va, ça va? Bonjour, bonjour, bonsoir. Bonsoir, demain. Wallah, ma tekcem-id même pas la notification-nwen. Neɣ Rebbi. Ceggɛeɣ-ak, partagiɣ-ak-t-id. Partagiɣ-ak-t-id. Nwen. Ur skiddib ara, partagiɣ-ak-t-id. Tekcem ara, wallah, ma tekcem-id. Kecmeɣ ṣṣbeḥ-agi live-inek, ḥawli, ḥawli. Azul a Belbel. Azul a Wardiana. Ḥawli, ḥawla. Maǧid, a Maǧid, tzemreḍ ad d-taliḍ? Salut Wardia. Atan yuli-d yiwen umendas daɣen. Yiwen n Rfiq ak-iqqar. À côté n Buɣni, nasa daɣen ṣḥab Buɣni. Allah ibarek. Friqat. Allah ibarek, xyar nnas, Friqat, voilà. Ṣḥab Buɣni, ack-iten. Lqadra d Mizan. Friqat amesṭal, Friqat. Friqat, Friqat, taban dra Mizan, Allah ibarek. Tamazirt. Tamazirt n Friqat. C'est l'africaine. L'africaine. Asa la famille de Friqat. A Maǧid, ali, ali d a Maǧid, ak matchiɣ, ak matchiɣ. Ceggɛeɣ-ak l'invitation. Lukan nekkini mi susmeɣ, kenwi ad tettum. Nekkini iḍulan-iw Friqat. Ayho. Iḍulan-ik. Acu iḍulan? Iḍulan iqdimen. Tzemreḍ ad nxedmeḍ nečč la crème. Derwic. Oui. Maǧid, amek ik a Maǧid? Maǧid. Oui, une demande. Oui, ah, oui. Anda akka k-ɛni? Je veux une demande, faire une demande. Oui. Juridictionnelle. Demande d'aide juridictionnelle. Ah, iwacu, bac txedmeḍ les papiers? Ouais. Wala avocat gratuit. Ah. La crème. Ouais, demande de logement. Ouais, ouais. Ah, wala demande d'instruction. Taf les juridictionnelles a Maǧid. Oui, salut, pardon. مساء الخير, pardon. لا، لا، لا. Oui. Allô. مساء الخير. Oui. Oui. Salut, Lamia, bonjour. Ça va, amek tettiliḍ? Ça va, الحمد لله. Désolé, parce que la hedra, yiwen i d-yesteqsan, je m'excuse. Je parlais avec une personne. Amek texdem bac ad d-afeɣ tameṭṭut ma d-hedreḍ f le juridictionnel? Hein? Non, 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 justement, yesteqsa-yi-d yiwen pour avoir akka ur yessin ara, nniɣ-d كيفاش يقولوا داك l'avocat تاع باطل. قلت له, il faut demander l'aide juridictionnelle. Pardon, je m'excuse. Win tura, d win, sin wigi. Ça n'a rien à voir. Désolé, désolé. Yiwen ayen i d, je m'excuse, désolé. Allah, Allah. Arju daya. Kibɣa k-matchiɣ. Oui, ah oui. Pourquoi tu n'as pas matché avec Avec qui? Attends. Avec Lila. Je voulais te matcher avec Lila. Elle est d'où? Elle est douce. Ɣelṭeɣ. Elle est d'où, d'où est douce? Est-elle douce? Ben, Alors, nettat. Lila, elle a 53 ans. Oui. Elle est de Montmagny. Je connais pas. Montmagny. Je connais pas. 93. 95. 95. Oui. Montmagny, c'est 95, à côté de Sarcelles, Argenteuil. Argenteuil. Ah, Argenteuil. Divorcée, elle a un enfant de 17 ans. Oui. Elle est infirmière libérale, pratiquante. Je cherche une relation dans le respect et le partage des valeurs. Je cherche un homme entre 48 et 60, en Île-de-France, origine kabyle ou français, soit séparé, célibataire, avec ou sans enfant, mais qui ne veut pas d'autres enfants. De préférence un intellectuel. Oui. Situation stable souhaitée, religion sans importance, valeurs, confiance, fidélité, galanterie, respect. Critères non négociables. Fumeur. Voilà. Et pas petit de taille. Ah. شحال قد شتي؟ Iwacu t'as pas matché selon ma machine? Iwacu tu n'as pas matché? Iwacu tu n'as pas matché selon ma machine? L'ensemble des profils refusés. Twalam les modérateurs, les modératrices, ad terẓi, qqar-as iwacu ur tettmatchiḍ ara? Mačči d akinu. Mais nekkini, xas ad matchiɣ, ad d-imučči. Axdem syndicat, Mustafa, bientôt. Alors, Madjid. Oui. Ilaq-iyi ad d-afeɣ yiwet di Toulouse, waqila keččini. Vu le dernier match que tu as eu, tu as eu un souci. Oui. C'est ça. Non, non, non. Asmi ad d-afeɣ tameṭṭut, ad s-lulweɣ s iḍarren-iw. Autant dire jamais. Ouais. Neɣ a Mustafa, asmi ad tmatchiḍ keččini. Ay, ad d-ssuffɣeɣ lweɛda, ad d-ssuffɣeɣ dagi d iɣil. Am ass, ncallah. Ha, la connexion, ẓer ma sami d acu wen-d-nniɣ. Non. Nniɣ-d asmi ad d-afeɣ tameṭṭut, ad s-lulweɣ s iḍarren-iw. Nesla-yak-d, t'inquiète pas. Nesla-d. Iḍarren-iw a Ɛmer. Tesliḍ, ah. Situation. Axaṭer tameṭṭut kan mi d tameṭṭut. Ad txedmeḍ tura, Madjid, la situation. Pardon ? Tu travailles, non ? À gauche et à droite, pour là, ces jours-ci, il fait chaud et tout, non. Azɣal-agi, franchement, c'est... Ok, c'est ça, on va se heurter au même problème. Bon, écoute, je vais te matcher, écoute, on n'a rien à perdre. Lmektub, tuɣal kul lmektub. Nniya d lmektub. Ɛmer. Parce que amek i qqaren Waɛraben, lɛers lila u tedbir. Lɛers lila wa? U tedbir ɛam. Zzwaǧ n yiwwas, aḥeqq useggas, aḥeqq s teqbaylit. Akken neqqar s teqbaylit. Écoute, je vais lui dire, hein. Yerwel fell-i, yeǧǧa-d lweḥc lqayen, iɣiḍ-iyi. Ǧǧiɣ-d Lamia dagi, twexxed-iyi. Ah, jamais. Ḍeyyeɛ, kečč twexxdeḍ-iyi bṣeḥ. Keččini wexxden, kter ma kan wexxdeɣ. Jamais. Ah, lli kra lkufus. Ani, sɛiḍ argaz, ku sɛiḍ argaz, am d-awiɣ argaz. Aw. Tameṭṭut, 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 tameṭṭut. Ḥaca zzwaǧ kan i yellan deg uqerruy-ik, ḥaca zzwaǧ i yeddawan deg uqerruy-ik. Donc, ur tezwiǧeḍ ara dayen, mexx-ik atan. Nekk bɣiɣ ad zewjeɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, axxam d asemmaḍ, ɣef Rebbi ma di temɣaḍ. Ncallah, ad k-yefk Rebbi lmektub iṣeggmen. Ncallah, amin, amin. Ncallah, ya Rebbi. Oui. C'est l'essentiel. Ad d-issken Rebbi tiseṭṭawin ibeɛden. Amin. Voilà, ini-d amin. Amin, amin, ya Rebbi, Alicia ad d-tini ih, amin. Amin. Amin, Alicia, amin. Amin, amin. Ini-d amin, Alicia. Ini-d, ncallah, Alicia ad tuɣal Mustafa. Acḥal qedd-ik a Majid, acḥal qedd-ik? 1,65. Ah, nettat. Tugar-i. Ad k-rnuɣ 10 isantimen. Centimes en pièces. Aɣ-d-isbaḍ n ṭalu. N ṭalu, oui. Le centime en pièces d'essence. Centimètre, centimètre, non, centime. Bon, tu sais, je vais pas te matcher, écoute, machine. Je lui ai envoyé un message. Si elle est intéressée. Atan Sandrine, am teqqar ǧibu-li amɣar-iw. Am teqqar awi-d amɣar-iw. Si elle est intéressée, je vais vous matcher cette machine. D'accord. Ok, merci, merci. Ihi, akk lɣaci, Lamia, mačči ḥaca nekkini. Merci Lamia, merci Mustapha, merci tout le monde. Lamia. Merci Majid, continue à tapoter, à partager. Je te vois actif sur mon profil, يعطيك الصحة. Ah oui, oui, oui. يعطيك الصحة. الله يسلمك. Normalement, bla zwaǧ ad tkemmleḍ a Majid. Nekkini désactif. Mačči am nekkini désactif, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. والله, vous faites un bon travail. Keččini d nekkini actif profil-nni, d nekkini Mustapha, Mustapha. Ya Rebbi, u ya Rebbi ma nɛeddi, u ya Rebbi. Parce que At Yanni. Xedmeɣ la vidéo n At Yanni, elle a cartonné la vidéo-nni n At Yanni xedmeɣ. Wala lfeṭṭa, la bijouterie. Lfeṭṭa. Meḥremt i txedmeḍ. Meḥremt, walaɣ-tt. Justement, ils m'ont dit la fête des bijoux de 38. Du 30 juillet au 8 août. La fête du bijou, win yebɣan ad yali s At Yanni. 30 juillet au 8 août. Du 30 juillet au 8 août. Première semaine d'août. Ça fait longtemps, ça fait. Tarǧem ma uɣaleɣ ɣer Fransa bac ad txedmeḍ la fête des bijoux. Teqqar ad uɣaleḍ, ad teqqimeḍ. Ad txedmeḍ la fête des bijoux. Ass-agi ruḥeɣ ɣer la douane. Ass-agi ruḥeɣ ɣer la douane. Iwa akk dossier wa transitaire. Rendez-vous. Ad iruḥ ad d-yaɣ tazit. Atan yuli-d Naṣer, yesɛa lmaɛrifa di la douane. Naṣer. Ala. A Naṣer. Oui, ad d-yini acu problème-is, ad t-régli. Ad t-régli, a Naṣer. Awa, awa, awa. Naṣer, ancien douanier, atan di Canada tura, dayen, il a quitté la douane. Non, j'ai pas quitté. Mise en dispo. Toujours actif. Mise en dispo. A Naṣer. Ah oui. Acu a Msṭa, ini-d acu k-yuɣen, aql-aɣ dagi, ini-d. Modérateur, thella, a Naṣer. Wallah, ma kra yuɣen, ma kra yezmer. Wallah, ma kra yezmer akk, ay yaɣ akk. Ɛla kulli ḥal, ur teqqar ara, akken aɛṭak ṣṣeḥḥa. Nniɣ-am, Msṭafa la yettraǧu la fête des bijoux, ad yaɣ tazit. Amek a Maǧid? Ya Msṭafa la yettraǧu la fête des bijoux, ad yaɣ tazit. Ah, mačči d bijou. Ad traǧiɣ la fête. Ad aɣeɣ les bisous. Mačči les bijoux. Voilà. C'est bien. Autant dire jamais. Autant dire jamais. Voilà, autant dire jamais. Les deux. Autant dire jamais. Les bisous. Les bisous, les bijoux. Arrête-moi d'ici. Ẓriɣ am sserbayen les bijoux di la fête. Ça va, amulli ameggaz. Anwa-k amulli ameggaz? Marseille. Marseille. Ad anniversaire-ik a Marseille, bébé. Ajoutez l'affiche-nni. Marseille 13. Joyeux anniversaire, Marseille, mon frère. Joyeux anniversaire. C'est pas son anniversaire. Nezwaǧ. Marseille, il faut pas, a Msṭafa, jamais. Ass-agi d anniversaire n tḥawact-iw. Ass-agi d anniversaire n tḥawact-iw. Eh, bon anniversaire, eh. Ah, kan. Anta taḥawact, anta? Anniversaire n Alicia? Non. Tassa, tassa, a tassa. Keččini tassa. Iḍ i d-tekkseḍ. Annaɣ a tassa. Ay tassa, tassa yukksen-itt-id akk. Ay qqar qqim, ay teqqim, qqim s akken i d-iqqimen. Ki daɣen. Xaṭi, xaṭi, ki tassa, tassa-inu, rebbaɣ-tt ɣef mmi. Tassa-inu. Ilha, ilha. Ilha, ihi teǧǧiḍ-as timim, tarizerviḍ-as am akken ur telli wara. Kif kif, am takin ur d-kksen akka, fkan-tt uqjun yečča-tt. Kif kif. Mazal ddunit yettḥerrik akka ciṭṭaḥ wul-iw. Tesɛiḍ 12 étoiles, ẓriɣ ur k-id-fkan Alicia. Ah, ok, d argaz-nni, anwa les abonnés. Ah, Ɣilas, consul. Ɣilas. Ah, ma la, mačči. Ah, la. Ɣilas, yefka-as-d 11. Ɣilas-agi, atan yefka-am-d 11, yefka-am-d des cadeaux. Ah, attention, tejder madame-iw, ah. Attention. Atan madame, ad tessexṣareḍ akk ssuq daɣen, Alicia, ula d Alicia teddu di. Ad cerfeɣ kullec, Alicia. Ya nezweǧ, ya ulac akk, ya neqqim akk. Ya nezweǧ, ya neqqim. Ad ken-yesruḥ akk di leɣlaḍ. Di makina, ya juge, ma tagi di makina, ya sliɣ, wa d-teblaḍ tagi-inu. Ya tagi-inu, tagi, teqrib ara akk les modérateurs. Asina tagi teqqur. Tagi yeqqur uqerru. Ḥarat, awa tagi truḥ-nni. Awa tagi berdel deg yiḍ. Tagi yeḥma wul-is ɛla aṭas. Nekkini ḥma wul-is. JSK izem. Kemmini berdel lqelb, mačči yeḥma. Kemmini d tagzay. Kemm icaḍ. Rkem, rkem, kemmini, rkem. Nekkini iḥma, confortable wul-iw. Mutran. Confortable, bien que. Zad ur inɣis. Bonne température. Température ambiante. Et avec la canicule, toujours la même température. Ah, avec la canicule. Wallah, ara yettagzag. Iḍelli, ara yettagzag. Ama ma tjewjeḍ, ur tjewjeḍ ara. Iḍelli, j'étais KO. Ah oui, mais justement, j'ai remarqué qu'hier, il n'y avait pas de live. Amek i txedmeḍ? Qu'est-ce que t'as fait ta soirée, Moulay? Eh ben, sɛeddaɣ-tt nekk, Meɛtub, Ayt Mengellat, Sliman Ɛazem. Tenniḍ-as, Fellag. Fellag. Oui, ad t-yecfu Rebbi, il est un peu malade. Ncallah, ncallah, ad d-iwar Rebbi ccfa, ncallah. Anga d amar-is, mar Rebbi nzer imṣufa teqrem-iyi. Akka d am-d-slek wakken iḥyat n terma d-iles n ḍemar Fellag. Aṭas. Le sacré Fellag. Allez, marque la musique. Acḥal i yerǧa tameṭṭut alammi i yemmut, ul-iw ɛzizen fell-i. Ixeddem deg-s lmenker, yefhem d acu d lmeɛna, yeṭṭef-as cceḥna. Iḥseb yugad ad t-nṣer, tura yeffeɣ-d ɣer lemna, ifeǧǧeǧ yennerna, s nnur-is ɣ-d-ifka. Iḍher-d wayyur, itbeɛ-it yitri, ifeǧǧeǧ yettnur. Ad d-awiɣ Liḥyaten, ad d-uɣaleɣ. D ṣṣeḥ? Ad d-awiɣ Liḥyaten, ad d-uɣaleɣ. Zeɛma? Amek zeɛma? Amek? C'est vrai, d-tawiḍ une star, une star. Mais ulac la star qui fait la star. Tu es la plus grande star de ce live. Je dis ça, je dis ça, mačči d-sriɣ cwiya lmural. Tameṭṭut ur d-ufiɣ ara meqqar la star de la star. Je dis ça et je dis rien. Je dis ça, je dis rien. S'il vous plaît, pas d'annonce dans les commentaires. Pas d'annonce. Xedmeɣ les annonces dans les commentaires. Xedmeɣ les annonces, irgazen en guest, tiqcicin en message privé, s'il vous plaît. Ad s-nexdem l'annonce. Bien sûr, merci. Qublen-t-id ɣef idisan, d tafat i d as-d-rnan, i yexdem Allah di ccan-is. I yexdem Allah di ccan-is. I yexdem Allah di ccan-is. Azul fell-awen, azul. Slama. Azul, azul. Xedmeɣ-d la deuxième chanson-nni n ḥemmleɣ. Ouais, ẓriɣ est-ce que tagi attan. Dernière, la dernière fois. Nanana. Zahra. Ah. Ur ilaq ad iyi-tceṭṭneḍ, ul-ik iḥubben ay tenqes. Ugadeɣ ad tṣeḥḥeḍ i tayeḍ, ugadeɣ ad tṣeḥḥeḍ i tayeḍ. Yečča ujajiḥ tmes. As-d kan ad iyi-teẓreḍ, as-d kan ad iyi-teẓreḍ. Vos micros, s'il vous plaît. Ah, c'est pas toi, Lamia. Ok, il a dit le guest. Vous pouvez couper vos micros. Rriɣ-ak azal meqqer, ur stenyaɣ di ccwal-is. Tayri-k ur tt-teẓriḍ leɛmer, iṭij teɣlebeḍ nnur-is. Rriɣ-ak azal meqqer, ur stenyaɣ di ccwal-is. Tayri-k ur tt-teẓriḍ leɛmer, iṭij teɣlebeḍ nnur-is. Ur neqrib ur nettuẓam, nruḥ kan deg ccwal-is. Ur neqrib ur nettemẓar, nruḥ kan deg ccwal-is. Merci, mon ami. Salut, Ramadan. C'est la chanson. A Rebbi di leɛnaya-k. Azul fell-awen. Azul a Remḍan. Akka, ma zemreɣ ad xedmeɣ l'annonce. Remḍan. Azul, azul, azul fell-awen. Ça va? Labas. Amek, tu as déjà une annonce ɣur-neɣ, neɣ ala? Illa, ceggɛeɣ-tt-id i ma ten-iɛeddan, fkiɣ-am-d. 42 ans, c'est Tizi Ouzou. Tuliḍ-d neɣ ala? Tuliḍ-d en guest? Xedmeɣ l'annonce. Eh, xlaṣ. Ramadan. 42 ans, c'est Tizi Ouzou. Juste une question, ma ulac uɣilif, ur tuliḍ ara live de mariage nniḍen? Cwiṭ abilwan i twala. Ur tuliḍ ara dans un live de mariage? Azma lḥal, balak, ẓriɣ, ma cfiɣ. Un autre live, mačči wagi. Mačči. Yezmer lḥal, tufiḍ da. Acḥal teqcicin i yi-d-présenter? Ah, ta, wallah, wa, han di présenter, balak uli ama acu, kan d-ufiɣ ana, ça va, ni. Mais txedmeḍ l'annonce, neɣ? Bravo les 100K. Bravo les 100K, راكو fort. Acḥal, txedmeḍ l'annonce? Ah, ɣur-m. Non, les lives nniḍen. Balak acḥal i yella, ma cfiɣ, yezmer lḥal. Mačči aṭas yagi. Seg wasmi txedmeḍ l'annonce ɣur-i, txedmeḍ l'annonce anda nniḍen. Balak. Eh oui. للأسف. Tesɛiḍ ara, ur yezmir ad yi-d-présenter. Ayɣer? Parce que truḥeḍ ɣer live nniḍen, nniɣ-ak ilaq ad k-id-afeɣ ad tmenṭareḍ. Nniɣ-ak. Tenniḍ ara, wallah ma tenniḍ-iyi-d. Yerna ur d-présenter ara anda nniḍen, acu, wallah ma présenter-nni. Mais ayɣer ur d-présenter ara? Aha, balak ur d-ufiɣ ara neɣ acu. Kan ur d-ufiɣ, am dina ufiɣ-d ani. Acḥal i yi-d-présenter tenniḍ-asen xaṭi? Xelleṣ l'affiche, neɣ ala? Tagi d tazeggaɣt, tagi d taberkant, tagi acebbub-is d amecṭuḥ, tagi acebbub-is d ameqqran, tagi tesɛa 5 kilu zzyada, tagi ixuṣṣ-itt uḍar-is, tagi akka, tagi akka. Axer bar wali, wallah. Wallah, wallah. Aḥeqq Rebbi, kan nani ma sef, ɣer walu. Hadi kemm tprezentiḍ-iyi-d. Nniɣ-ak ur tt-présenter ara tout de suite, mais ilaq ad teqqimeḍ tranquille. Inchallah. Voilà, tu as gagné ta liberté. Ruḥ, teffɣeḍ si. Nekk ilaq qqimeɣ tranquille, tprézentiḍ. Ma teččiḍ ara ssmana-nni iɛeddan. Ma teččiḍ ara ssmana-nni iɛeddan. Teḥqer-iyi ddaw wakli. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Taqcict-agi teḥqer-iyi. Tesɛa tilawin 194 n tlawin, bac i tprézenti yiwet, bac i Carton rouge, Remḍan aql-ak expulsé. Un carton rouge. Carton rouge, aql-ak berra. Nekkini. L'arbitre. Ah, waqil, waqil, ṭalaq. Aql-ak di berra. Yessufeɣ-ik l'arbitre, aql-ak banni ɣur-neɣ, dayen. Ah oui, l'FBI. Ulac apanu. L'FBI. Je te souhaite tout le bonheur du monde. Ce sera pas chez moi. Ah, muqel-d yiwet ɣur-m, qqaren ncallah ad d-tafeḍ. Non, ufiɣ-k-id ad tesmenṭareḍ, c'est fini. C'est déjà fait, semḥ-as i lɣaci, ur ttprézenti ara tiqcicin a gma. Ttprézenti ara tiqcicin, tant que keččini ad tettnadiḍ activement, ncallah ad d-tafeḍ. Sûrement sɛiɣ la boîte mail-inek teččur, la boîte-inek TikTok, je suis sûr teččur d les messages. Qerb ar walu kan, balak acḥal ayagi. Balak acḥal ayagi. Akka i ɣ-d-ixdem win ad zgel dinna i baniɣ daɣen. Balak acḥal ayagi, balak akka d aɛraq kan i ɛerqeɣ, ta, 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 umbeɛd, ar walu, umbeɛd matchiɣ-t 24 heures. Acebbub-is d azeggaɣ. Teɛǧib ara. Wallah, ṭaḥ qerb ar je suis sérieux, wallah. Wallah, wallah, ncallah ad tafeḍ yiwet sérieuse am keččini. Ay d-ifk Rebbi tmiselt. Awal ad tt-id-qeɛdeɣ. Ay d-ifk Rebbi tmiselt-ik. Ay d-tafeḍ yiwet ula d keččini, ay d-tini attan sérieuse, ad tt-in-tafeḍ di TikTok. Mi yella live, mi yuli live, ad tali akked-s. Efk-iyi-d argaz. Ma tufa-k-id keččini, kečč ad tt-id-tafeḍ, dɣa dayen ad tilim bien. Ad temlil. Ay d-tini a gma Remḍan. Akken neǧǧa akk-nneɣ di live. Qqimet. Tanemmirt-ik. Yani Marseille. Oui, Marseille, bien sûr, Marseille. Salut Marseille, ṣaḥḥa lɛid-ik. Ṣaḥḥa lɛid-ik. Lɛid amerbuḥ. Bon anniversaire. Merci. Semaine iɛeddan, t'es pas loin. C'était mon anniversaire. Ah, xaṭi iḍelli. Iḍelli. Ih. C'est qui Lina ? Lina ? Oui. C'est l'anniversaire de qui ? Salut Lina. Ça va Lina ? Joyeux anniversaire. C'est ton anniversaire. De toi. Joyeux anniversaire, ma belle. Oui, merci. Lina, c'était quand ? Tu es grande maintenant, tu as quel âge ? T'as quel âge ? J'ai 6 ans. Waouh, tu es une grande fille maintenant alors. L'école. 3 ans, l'école. Allah ibarek, Allah ibarek a Marseille. Allah ibarek, ack-it yelli. Allah ibarek fell-as. Allah ibarek. Tiḥrez Rebbi. Tiḥrez Rebbi, inchallah. Elle est trop mignonne, ta fille. Azul fell-awen. Azul. Azul. Ça va ? Oui, Zeus. Zeus. Zeus fell-i. Cfiɣ fell-ak a Zeus. T'as une mémoire de malade, hein, et pourtant, routier. Routier. Avec une queue de cheval, oui. Avec une queue de cheval et des tatouages. Xaṭi. Ini-d kan ṣṣeḥ. Yiwen kan, yiwen, xaṭi. Yasin. Exactement. Yasin, j'ai perdu ton profil TikTok. Donc tu étais en stand-by, voilà, acḥal ayagi. Tabarak, bah oui, tabarak, à plusieurs reprises. Après, je trouve que c'est un peu nul, hein. Tu fais un truc et puis, c'est un peu nul, c'est comme si tu... Pardon. Excuse, monsieur, mais on accepte pas ce... Direct, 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 t'as même pas pris des pincettes. Vas-y. Pardon. C'est nul. النقد. On s'excuse, mais il faut pas utiliser ces... Ur teqqar ara nul, ini-d ixuṣṣ cwiya, ini-d tcebfeḍ, ini-d... Voilà, en plus en français. C'est comme si tu fais de la collecte de données. Ur zeɛɛef ara a weltma tis snat. Oui, merci. Ur tzeɛɛef ara. Acu akka izeɛfen? Mi s-nniɣ aniɣer ara nruḥ, acu i d-teqqar a Lamia? Lina, tu veux partir? On va y aller où? Elle est où? Non, on va y aller où? Au champ. Au champ. Au champ. D ayagi, d ayagi. Le supermarché kan, d ayagi. Kagi, les enfants, ils sont trop gâtés. Ils sont trop gâtés. Mais sinon, je vois, c'est moi qui nruḥ s supermarché dinna. A Rebbi. Ruḥ ad s-ini-d kan, vas-y, je t'écoute. Ouais, c'est ça. C'est presque 40 ans. Avant de revenir à ton profil, ini-d pourquoi tu penses qu'on est nul? Non, non, pas vous, vous n'êtes pas nul. La procédure qui est nulle. Sveni, alors, pourquoi la procédure, elle est nulle? Comment tu penses que je peux l'améliorer? Je t'écoute. Ben, je sais pas, par exemple, ad hedreɣ nekkini, je dis une connerie peut-être, hein. Ad d-yali yiwen, et puis si quelqu'un est intéressé, ad d-yali, ils vont échanger sur les grandes lignes, même sfehmen, ils vont dans le privé. Ouais, ça, c'est pas chez moi. Il y a plein de lives qui font ça, vas-y. Bah non, c'est pas chez moi, chez moi, ça se passe pas comme ça. Mais t'as plein de lives qui font ça, tu peux y aller. Ah non, je vais pas m'étaler sur toute la planète quand même. Nekkini, c'est pas comme ça. Non, non, garde, oui, oui, garde, c'est là, tu as 42 ans, tu veux une femme féminine, ouverte, avec une touche traditionnelle. Tu acceptes un enfant qui soit jeune, tu cherches une femme entre 30 et 40 ans, tu es ouvert, ah, en France. Non, pas forcément, même deg tmurt, mais deg tmurt ilaq ad tili d taqbaylit. Ok, donc c'est pas important. Sérieux, religion, ur d-tenniḍ ara. D inselmen kan akk n Leqbayel. En fait, i d-iniɣ, le profil-inek, le profil-inek, c'était là, ça fait longtemps i d-tuliḍ. C'est vrai, non? Oui. Oui, c'est un sacré moment. Imir-nni mi d-tuliḍ, j'avais tamacint-agi, soit elle était au début, irkelli, soit elle était même pas... Elle était au début, exactement. Imir-nni, elle était même pas à jour. Je l'ai, xedmeɣ-as 55 les mises à jour depuis que d-tuliḍ keččini. Ce qui fait, en attendant, keččini tuliḍ, apparemment, je prenais même pas les liens TikTok. Mais je pouvais plus te recontacter, donc tu étais en attente. Tettmatchiḍ ara mahma kan, ama tuɣaleḍ. Là, aujourd'hui, je pars du principe que yiwen ur yesɛi ara le lien, ur d-yuɣal ara, ça veut dire qu'il est passé à autre chose. Il y a plein de gens qui sont passés à autre chose. Ah non, mais bon, je te regarde, mais je vais pas passer mon temps à ǧǧeɣ la chance i wiyaḍ nniḍen. Tu vois, non, mais tu aurais dû aller, bac ad d-tiniḍ a Lamia, pourquoi j'ai pas matché. Tu me poses la question, i d-iniɣ, est-ce que parce que tu as pas de profil qui est compatible avec toi, non, parce que je t'ai bloqué. En l'occurrence, keččini, c'est le cas. C'est le lien TikTok. D'accord. Parce que je fais du TikTok, t'allais me présenter quelqu'un et tout, et puis je t'avais même écrit en privé. Après, voilà, j'ai abandonné. Bon, un jour, mais... Eh, mais tu l'as eu, taqcict-nni, neɣ ala? J'ai jamais discuté avec personne. Eh, ruḥ, peut-être discuter. Je garde un petit message, s'il te plaît. Tu as une flèche jaune, envoie-moi un petit message que je retrouve ton profil et qu'il y a dans le lien qui donnera. Je te remets dans le game. Juste en bas. Juste en bas, c'est une flèche, ça, voilà. Je garde un message. Et tu étais en attente, ça y est, c'est bon. Mais je te jure, je suis très très bien. Wallah. Le dieu de l'amour et de la pluie, t'arrêtes en attente. Le dieu des dieux. Zeus, c'est le dieu des dieux. De tous les dieux. Exactement. Eh. Xaṭer tesɛiḍ les tatouages. Tesɛiḍ les tatouages. Je suis sûre que tesɛiḍ les tatouages. C'est un seul, mais il est très discret. Eh. Mais tu m'avais parlé de ça. Ça m'a, j'ai retenu. Mais parce que tu m'as imposé, شحال de la cam, nekk lliɣ d axeddam lḥala. Je t'ai imposé. Eh oh. Bah oui, j'ai dû jouer le jeu. Tu as 39 ans. Non, c'est Exactement. 40 depuis le temps. Ah non, c'est il y a même pas un mois de ça, 2 mois. 39. Tu es d'origine Aqbu, tu es à Paris, tu es divorcé, tu as un enfant de 15 ans et tu voudrais avoir d'autres enfants. C'est un niveau bac, tu es routier, tu es divorcé, hein. Situation administrative, ok. Franco-algérienne, alors, situation kan, ok. Amek? Un détail. Franco-algérien. Voilà. Non, c'est un passeport belge. Je t'explique. Donc, je suis européen, c'est bon, c'est bon. C'est un papier, point. Acḥal qedd-ik? Je sais pas, mais 73, 75. Ah, il y a une grande différence de centimètres. Talon, talon. 1m75. Même, attends, moi j'ai confiance en moi. Ma femme, même avec des talons, elle peut se mettre à la. Même elle est grande, elle est plus grande que toi, ça te dérange pas. Je m'en fous, j'assume, j'ai aucun complexe. Ok, ça marche. Alors, tu es mobile, xaṭi, et en France. Tu peux déménager, toi, di Paris. Tu veux quelqu'un sur Paris, ad d-yas ar Paris. Mais là, c'est pas un problème. Mais là, comme je t'avais dit, avec une petite touche à l'ancienne, c'est elle qui va venir chez moi, c'est moi qui va aller la demander au mariage. On maintient les règles un peu à l'ancienne. T'es d'accord avec moi ou pas ? À l'ancienne, ok. Et la famille, elle est di tmurt neɣ en France ? Oui. Proche et avec respect. Tu es pas sportif ? Si. Fumeur ? Oui. Tissit ? Une fois par perpète. D aqbayli. Occasionnel. La caméra. Ah, la caméra, non, s'il vous plaît. Oui, voilà. Ccemma. Ah non, jamais ça. Non. Donc tu es musulman non pratiquant, même pas Ramadan, rien du tout. Xaṭi, am Leqbayel, nettuẓum, ntess tabyirt, mi d l'occasion, tu vois. Ar lmeɣreb, ntess tabyirt ar lmeɣreb. Non, xaṭi, winna, non, xaṭi. Nettelɛab loto deg Remḍan. Alors, niveau d'études, c'est dans des bacs général, sans revenir au bac terminal. Oui. Alors, tu cherches une femme, niveau d'études, c'est pas important. Tineslemt, c'est pas important la religion, en général, hein. Ah, tineslemt am nekkini, tixra i les chrétiens, j'ai du respect, hein, mais voilà. Taqbaylit, pratique modérée, mcini, hijabiste, non, non, c'est pas important. Je sais pas. J'ai jamais parlé du hijab toute ma vie. T'as bien fait. Avec tout mon respect, les hijabistes, hein. Non, non. Sachant qu'il a été modéré. Restons polis, voilà. Excusez-moi. Ben oui, restons polis. Je rigole, je rigole. Kini lḥijab, je suis une femme, donc pour moi, ça a aucune valeur, yani. Yani, ça n'influe pas qu'elle soit voilée, non, non voilée, il n'y a aucune différence qui est pour moi. Je trouve des filles très cool voilées. Je trouve des filles super cool voilées, je trouve des filles super compliquées sous le hijab et inversement. Ça veut rien dire pour moi, le voile. Je les dérange pas parce que quand je vois que c'est voilé, c'est une ligne rouge. Déjà, j'ai jamais abordé une femme dans la rue. Donc, Inès, non voilée, non voilée. Tu acceptes une femme divorcée, veuve, avec un enfant ? Oui. Même si c'est moi, ça. Même si c'est moi, avec un enfant. À voir, à voir. Parce que si je te dis OK pour tout, ça veut dire que je suis pas sérieux. Ça veut dire que tu es désespéré, surtout. Oui, voilà, ça aussi. Je te jure. Non, mazal, mazal ur wwiḍeɣ ara ar le statut. Mazal wwiḍeɣ le point-agi. Ah ben, je fais en sorte ur ttawḍeɣ ara, c'est pour ça que je m'active. C'est ça. Ok, bon, ben écoute, je match. Je match. Je vais te matcher avec un match que je viens de faire. Match sur ce que dit, après, je suis pas prêt émotionnellement. Je vais te matcher avec elle. C'est quoi être prêt émotionnellement ? Prêt émotionnellement, c'est-à-dire ouvert émotionnellement. Ça va marcher. Si tu es pas prêt, tu es hésitant, non, c'est d'autres, la vie, elle est pleine de rebondissements, donc tu es pas prêt émotionnellement. Ah non. Ça va pas marcher. Ah oui. Ça va pas marcher. Non, moi, je détecte les gens qui sont pas prêts émotionnellement, ça va tirer là. Ça, c'est dû à une instabilité, non ? Non, pas forcément. Il y a des circonstances de vie qui font que c'est pas. Nekk iberred lqelb, automatiquement, je suis calme émotionnellement. C'est-à-dire dayen, Ah, il y a rien qui peut Je tiens à dire, irgazen, c'est pas payé, je garde mes messages en privé, yak, yettacet la boîte-inu. Ceggɛet-iyi-d kan une fois, une fois nemyussan dayen, tulim donc Gaston, moi, tikkelt. Tzemrem ad yi-d-tceggɛem en privé. Nniɣ-ak a Mokrane, tu vas avoir du succès, Mokrane. Uɣal-d, uɣal-d, ad k-nexdem la cam, tu vas re-avoir du succès. Attends, reste avec moi 2 minutes, s'il te plaît. Tu m'avais dit que t'allais me matcher. Je te match avec Linda. Linda, elle a... Attends, attends, il faut que je lui dise. Oui, voilà, ini-yi-d c'est qui. Alors, Linda est divorcée sans enfant. Elle est d'origine de Béjaïa, niveau lycée, pratiquante. Par contre, la situation administrative, pas OK. D argaz i ixeddmen ttawil. C'est pour ça que je t'ai dit, on reste avec une touche à l'ancienne. C'est à l'homme d'aller couper du bois. Oui, c'est bien dit. C'est bien dit. Voilà. Cherche un homme entre 37 et 41 ans en France, pratiquant 27. C'est une fille discrète. Et il faut que je l'informe belli c'est pas assez. Je te match avec elle. J'attends sa réponse. Elle fait quoi dans la vie ? Alors, qu'est-ce qu'elle fait dans la vie ? Bonne question. Acḥal leɛmer-is? 36 ans. Elle s'appelle Linda de Béjaïa, 36 ans, divorcée sans enfant. Elle habite Lyon, mais elle veut pas rester à Lyon, elle veut partir de Lyon. Elle est chez les pélos. Elle cherche un homme. Écoute bien. Elle cherche un pélo. Lyon, un pélo. Elle cherche un homme. Si, elle te cherche, elle te cherche. Elle cherche un homme beau, un beau gosse barbu. Je cherche la paix. Comme Carlos Boozer. Je cherche la paix, l'amour, mais pour du sérieux. D'accord. À Paris ou à Marseille, c'est pas important, mais pas à Lyon. Elle a 1m63 pour 53 kilos. Ah, j'adore, elle est mince. Je suis belle. Mais je suis belle. Elle est d'origine de Béjaïa, ça je l'ai déjà dit. Je cherche un bon mari qui ne dépasse pas 41 ans, voire 42 max. Ya, salut Mustapha Moudou. Bɣiɣ ad xedmeɣ axxam. Personne ne voit ma demande. Alors, da ad yili yecbeḥ cwiya. Acu d ass-a? Bṣeḥtek. Ad yili, je cherche un beau mari qui ne dépasse pas 41, voire 42. Ad yili yecbeḥ cwiya. Kini, bon, teqra deuxième année lycée. Bɣiɣ argaz, ad xedmeɣ axxam. Il y a trop de bruit, il y a trop de bruit. Yemma, yemma, ur d-qqar argaz-inna. Il y a trop de bruit, Mustapha le modérateur. Yemma, yemma, sinon ad yezɛef. Qelbu rhif. Non, j'ai rien dit. Ouais. Je plaisante, je plaisante. D'accord. Alors, je pense que j'ai essayé de la matcher plusieurs fois, ça n'a pas marché. Il fallait que ce soit toi. J'espère pour toi. Et du coup, Cheikh Mathura ? Tu attends. Après tant de temps à attendre, tu attends encore. Tura, je lui ai envoyé un message. Elle m'a dit, ok, je garde son numéro de téléphone, tu vas l'appeler. T'as vu, c'est vrai. Ah non, j'ai pas besoin. Moi, je parle du sérieux. Bah écoute, regarde ce qu'on va faire. Oui, une case au bar et je reste ici, je regarde. Yes. Bonne décision, Fegina. Très bonne initiative. Vas-y, ṣubb-iyi, je sais, زعما كيخدم باش نصب. Ak ṣubbeɣ, ak ṣubbeɣ. Salut, Yassine. Je suis là. Qqim d akudi. Aywa, ṣubb-d. Yassine, qqim d akudi. Mi d-répondre, je t'envoie son numéro de téléphone. Ur t-iṣubb ara. Belle Belle. Salut, Belle Belle. Ça va ? Salut, Mus. Amek a Mus ? Salut, Belle Belle. Ça va ? Ça va, keččini ? Acu ur tettẓapiḍ ara, madame, axemmem l'annonce-inu? Amek? Maɛlic ur tettẓapiḍ ara axemmem l'annonce-inu? I tura kemmini, maɛlic ur tettẓapiḍ ara, nekkini aql-i dagi au tête de liste. Modérateur-agi désespéré akk. Ur ḍireḍ ara. A Mustapha, rid ruḥ keččini. Mus, amek lmatch-nni-inek? Anɛam. Amek? Ça va? Ouais, ça va, pour l'instant, c'est bien. Ass-agi, acceptiɣ-k-id plusieurs fois, tugiḍ ad d-taliḍ. Seg llin, tura. Wagi, Ḥusin-agi, mi gwala Mustapha ad iruḥ. Mi gwala Mustapha ad iruḥ, maca ɣur-neɣ ad ittruḥ ar Mustapha. Mustapha, il voulait... Suliɣ-d Sabrina, non? C'est mon ami, d ḥbibi-w, d xuya ɛzizen. Pourquoi? Ẓriɣ, ẓriɣ. Ça fait plaisir. Kra tɛecqeḍ. Trebbaḍ tasa f Mustapha keččini waqil. D xuya, d xuya, d xuya, xuya d amecṭuḥ, xuya amecṭuḥ. C'est mon bébé d'amour. C'est mon frère. C'est mon bébé d'amour. Ɛeqleɣ. A Dadda Wakli. Allah ibarek. Ayo, ayo. A Dadda Wakli. Muqel acu i ɣ-d-ixdem Mustapha. Acu i ixdem Lḥusin. Waw. Alors, ma yebɣa ad yehder yid-s. Dadda Wakli. As teɣzi n leɛmer-is. J'aime bien mon frère. Ad twaliḍ, atmaten, atmaten. A Lamia, a Lamia, ad twaliḍ atmaten, atmaten, d atmaten. Dda Wakli, ḥemmleɣ Dda Wakli. Nekkini n Buɣni, Mustapha d xuya, d xuya amecṭuḥ. C'est mon petit frère. Cḥal di leɛmer-ik ɛni kečč a Ḥusin? 52. Allah ibarek. Leɛnaya-k. Yettqellib ara tameṭṭut, zewǧeɣ nekkini stabilisé. J'ai pas besoin. Ẓriɣ, ẓriɣ. Aywa. Nekk ala tmudd tilawin muddet i Mustapha. Yani xmi Dda Wakli ass-agi, Allah ibarek. Xaṭi, Mustapha ad d-nawi kan yelli-s n tfamilt, yiwet n tmeṭṭut, mačči irkelli. Ah, ccɣel atan ɣur-wen. Aql-i Arena, je suis à hôtel Arena là. Je suis à Bercy. Je vais rentrer de Bourgogne, dans là où je suis avec mon frère. Ok, ça marche. A Lamia, ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Est-ce que je me permets ? Non, non, ne te permets pas. Non, pas tout, pas tout, pas tout. Je vais vous dire, je vais vous dire que Mustapha, c'est un bon homme, d afeḥli. C'est un bon homme, d afeḥli, d argaz lɛali. Tout ce que j'ai à dire. Tout ce que j'ai à dire, hein. Merci, hein. Merci, Hussein, pour le témoignage. Allez, au revoir. Ciao, ciao, Hussein, tanemmirt-ik imi d-tuliḍ. Ay. Mani, y a pas de place, Mani, ṣber. Kabyle. Salut, Mani. Salut, Mani, ṣubb Kabyle. Kabyle, mazal ur tečči ara Grâce. S'il vous plaît, tḥesbeḍ kabyle ḥeqqa, kabyle meskin. Wallah lɛaḍim, s wayen i d-walan. Kabyle. Ah, kabyle, ah, d'accord. Parce que... Bah oui, il est en quarantaine, kabyle. Kabyle, aql-aɣ mazal-aɣ nehlek. Mazal, kabyle, teẓriḍ, même pas semaine. Tu étais là depuis le début du live, non, ah, barka a Lamia. Tu étais là depuis le début du live. Amek? Nniɣ-ak-d nufa-k-id ad tettmenṭareḍ a kabyle. Non. Bah oui. Non, tenniḍ-iyi-d yiwet tikkelt kan, mais dayen, après, dayen. Non, mais c'est récent. Anda? Anda, ça fait même pas une semaine. Non, jamais. I melmi kan i tekkes Lamia l'affiche, c'est en stand-by. Ah ouais, ma twalam ma tekksem l'affiche, dayen kkset-tt. Azul fell-awen. Azul. Karim. Asma, smeḥt-iyi kan ad ṣubbeɣ, xaṭer aql-iyi daxel lmitru, yella lberwi, akk ṣafi, zemreɣ ad hedreɣ. Mbeɛd, Ok, ça marche. Tanemmirt. Salut. Bye bye. Amani, where are you? Amek a Lamia? Ulac-it, iruḥ. S'il vous plaît. Kabyle. Meqqar ur d-nettɛawad pas d'annonce dans les commentaires. J'aime bien ta voix, kabyle. Sɛeddiɣ, inchallah, bu lɛali. Mais j'étais déçue mi k-walaɣ di live-nni. Amek ara nexdem tura? Oh, ça fait longtemps, ça fait longtemps. Après, amek i tettilim, ça va? Ça va, i keččini? Wallah, labas, ar cedhaɣ-ken akkit. Ṣṣeḥḥa, labas. Soleil, Lamia tezweǧ s uxxam-is, tu veux quelque chose d'autre? Si tu veux te marier, keččini. Neɣ kemmini. Iḍelli xedmeɣ-as, iḍelli xedmeɣ-as mute. Lamia, est-ce que tu es mariée? Tenna-d salut. Non, il a dit, est-ce que tu es mariée? Texdem erreur. Texdem erreur, xedmeɣ-as bloc. Xedmeɣ-awen tlata txutam dagi, tlata. Non, tu bloques hier. Je devais bien. Ma yiwet ahat tessnem balak. S uxxam-is s mmi-s, ad sen-ten-iḥrez Rebbi. Ouais. Inchallah. Inchallah. Ça y est. Ça y est, je suis indisponible, émotionnellement indisponible. Mustafa, ḥku-yaɣ kan. Mustafa, ḥku-yaɣ d acu yeḍran d lmatch-inek. Non, je parle de Mus 2. Ḥmid ad yeḥku Mus. Mustafa, ɣas poser question. Pour l'instant, juste un début. Naɛam, d tazwara, d tazwara. C'est juste bonjour, ça va. Mais tazwara, ilaq ad tili iferṭeṭṭu, ulawen, ilaq. Bah oui. Sérieux. Ilaq mliḥ, il faut renforcer, yak ma tbennuḍ axxam, lsas ilaq ad t-txedmeḍ bien. Ifuyen ilaq ad ten-txedmeḍ. Bac ad txedmeḍ axxam lsas bien, ilaq ad truḥeḍ kan s leɛqel. Tɣeẓẓeḍ bien. Bah oui, c'est sûr. Leɛqel, mačči aṭas daɣen leɛqel, yak. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Lamia. Leɛqel, mais la kra n wukan diri-t leɛqel. Ah ouais. Faut aller à l'essentiel, mačči 20 sna leɛmer-ik. Axaṭer nekk-id ad truḥeḍ s leɛqel akkit, lweqt atan iteddu, ad teɣliḍ après. Faut pas se cacher derrière son doigt. Ɛlmi d-nniɣ ad truḥeḍ s leɛqel, yeɛni, Dayen, normalement, ad ruḥeḍ ay d-tiniḍ, "Kemmi d lḥubb-iw amezwaru, a Lamia, lḥubb-iw aneggaru." Ini-tt kan, "Kemmi d lḥubb-iw amezwaru, a Lamia d aneggaru." Bac ur d-rnuɣ ay présentiɣ tiyaḍ. A Lamia, yeɛmer-am-d ributay win akken i m-d-yennan, a Lamia, tefkiḍ-iyi-d yiwet teqcict tackit. Anwa? Ouais. 94. Il y a 2 jours, je crois. Ah, 94. 94. Ad tt-rǧuɣ ad d-yuɣal. Ad tt-rǧuɣ ad d-yuɣal. J'espère. Amzun d-yeḥka ara. Yeḥka-yi-d, yenna-yi-d anta, truḥ ɣer teqcict-nni, hedreɣ-as, tenna-yi-d, a Lamia, ṣṣeḥḥa, comme dit, parce que mačči kemm i t-id-iprésentin, mais on l'a vu, mais on s'est rencontrés dans ton live. Yenna-yi-d ẓer belli kemm tesɛiḍ lqawanin bezzaf, alors on n'a pas respecté la, non, mais ça marche, ya weltma, tant mieux pour toi. C'est une exception. Tu aurais pu tomber sur un psychopathe, mais tu as eu de la chance. Acu am-d-iniɣ, ruḥ kemmel, mais là, ça marche. Wallah. Tant mieux pour vous. Mais quand même, on te doit parce que nruḥ live-inem, ça se voit live-inem d azedgan, c'est pour ça. On s'est donné une chance. Mais c'est bien, tant mieux pour vous. Xaṭi, Allah ibarek, ɛla kulli ḥal, live-im ackit. Merci. Nehḍer f laman iḍelli tameddit, ur d-usiɣ ara. Wallah, iḍelli ulac, yasen-d iḍelli ulac. Ɛeddaɣ-d, sfeqdeɣ-d kiki, rapide kiki, walaɣ-ken ɛla kulli ḥal, min baɛid, mais ulac ur tekcim ara kiki. Wallah, ma stufaɣ. Iḍelli a Mani. Iḍelli, iḍelli, tu es pas en forme, neɣ d lmuraǧaɛa i txedmeḍ, d la révision? Awa, ẓiḍ ay d-iniɣ. Nniɣ-as akk i lmux-iw, rǧu ad ruḥeɣ ad serseɣ iman-iw zdat n tifraḥ, ad xedmeɣ live. Ẓiḍ ul-iw ay d-iqqar qqim, qqim tbeɛdeḍ daki. Physiquement, j'étais épuisée. Moralement, j'étais épuisée. Dɣa dayen, nniɣ-as rǧu ad neqqim, ad neqqim tameddit-agi kan, ad neqqim kan tranquille. Acimi, acimi? Wallah, même deg uxxam, j'ai pas bougé. Ẓiḍ qqimeɣ, argaz-iw yeqqar dayen, tu as fait une overdose de live, ḥbes. Nniɣ-as balak, balak. Mazal yezweǧ ara Mani. Amek i k-iḥbes akka? A Mani, puisque zewǧeɣ Mus, donc ad zewǧeɣ ula d keččini. Ad d-yaweḍ lmektub-ik, t'inquiète. Ah, wagi aql-i s leɛqel. Ah, tura teqqareḍ ɣef leɛqel, tura teqqareḍ s leɛqel. Nekkini ttma s leɛqel ɣef tmeṭṭut. Keččini deuxième position après Mustapha. Tfehmeḍ-iyi? A kullec s leɛqel i d-iteddu. Nekkini tella lḥaǧa kan teṭṭef-iyi, lukan isem yesɛa lḥaǧa-nni nekkini, wamma zewǧeɣ facile. Wallah ɣaleb. Mustapha, il est dans le même cas que toi. Iwacu i d-qqareɣ aql-ik deuxième position après Mustapha? Si, si. Mus. Wallah. Mustapha Tafsut. Oui, oui. Bien, zeɛma mačči iman-iw i ddiɣ. Oui, bien sûr. Nekkini aql-i zéro position. Relégué, deuxième division, Mustapha. Tu es relégué en deuxième division. Ttban akk nekkni nettɣima kan dagi. Wallah belbal. Ula ara txeḍḍiḍ. Anda truḥeḍ a Duduc? Invisible. Tu vas trouver ta moitié, vous allez toutes trouver vos moitiés, les filles, tḥasmemt-iyi-d, ah. Ay, ilaq ad neṭṭef les profils, irgazen. Yemma, irgazen, bien. Alit-d, bɣan ad d-awin si tmurt. Nekkini ur sliɣ ara la moitié, fkan un quart, trois quarts nekk ad t-id-yafen. Les photos, les photos, ala mi Mustapha, même les photos, rien qui. Est-ce que tbelɛiḍ neɣ ur tbelɛiḍ ɣer as-iniɣ kan tidet? Ini-t-iyi-d ma tbelɛiḍ, ad as-iniɣ tidet. Xaṭi, xaṭi. Nekk ttḥemmileɣ tidet qerrḥen wala tidet yessefraḥen. Ulac am tidet. Wallah. Ɛla kulli ḥal. Impossible ad tmatchiɣ. Ma d tidet i tettnadi, ma tebɣam tbelɛiḍ, t-id-sɛeddiɣ bien. Ma tebɣam tidet, immatchable. Ulac am tidet, xaṭi. Oui, Sidi Ali, tu peux monter. Sidi Mohamed. Ad d-yaweḍ lmektub-ik a Mustapha, ad k-in-ceggɛeɣ, pas de problème. Faut faire une demande de guest. Werɛad i s-d-tufiḍ tin ilaqen am netta, tin i s-ilaqen. Mustapha? Ah. Ay, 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 acu ak-d-iniɣ, acu ak-d-iniɣ ɣef Mustapha, ayen i d-nenna drus. Mustapha yuɛer ciṭuḥ daɣen i k-id-tceɣleḍ. Idimatchi, ḥimatchi weḥd-s dɣa dayen. Il m'a brisé le cœur. Amek i weɛrit ccuruṭ-ik? Mani? Il m'a brisé le cœur. Dayen. Mani, ilaq ad ḥluɣ. Mani? Ah, yettma daɣen k-id-weɛrit. Diri-ten. Weɛrit. Kemmini daɣen. Il m'a brisé le cœur. Non, attends, je vais dire ce que je dois faire. Nekkini a Mustapha tura. Ruḥ ad aliɣ ɣer live nniḍen. Nekkini zemreɣ ad cerḍeɣ akken, cerḍeɣ akken, axaṭer akken kwa cerḍeɣ, cerḍeɣ akken, ad qqimeɣ akken weḥd, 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 weḥd aṭas. Ẓer, ad ddewreɣ, ad ddewreɣ, ad uɣaleɣ zwaǧ n iṣurdiyen, tfuk tefra. Mustapha Alami, ɛla ḥsab lɣaci fell-as, yettbrizi ar ulawen, wehma kan amek akka yebrizi, teqqareḍ ima normalement. Mustapha, il a brisé mon cœur fragile. Mustapha, nnum-it dagi, après, quoi, tjewjeḍ, après, nwala lmacakil. Dans quelle année je disais, Mustapha, t'inquiète, t'inquiète. Ad aliɣ, xedmeɣ-t-id capture. Ilaq aṭas ad s-yeɛni. Moi, j'ai capturé Mustapha la dernière fois, t'as pas vu? Teffɣeḍ si le groupe. J'ai vu. Si, j'étais encore dans le groupe. Xedmeɣ-as la capture a yelli. Susem kan. Ass-nni déjà, il m'a brisé le cœur. Dayen, toujours ɛeddaɣ. Semaine après, ɛawed, il m'a rebrisé le cœur. Il est pas du tout gentil avec moi. Mi ttuɣ taluft, Rien à voir avec la gentillesse. Moi, je suis gentille avec toi et tu n'as rien fait, hein. C'est sûr. Tu es sûre? Non. T'es pas sûre? Oui. Mustapha, mi ttuɣ taluft i d-yessufeɣ taluft-nniḍen, mi ttuɣ taluft i d-yessufeɣ taluft-nniḍen. Lehlak, lehlak. Chafu ɛam. Mbeɛd ad iruḥ ar dagi ad wen-d-yini Lamia, Lamia. Un peu de musique, Alicia. Attends, je vais faire l'affiche Amina. Amina, taɛraft. Taɛraft, teqqar-ik taɛraft. Ma tebɣam, ma yella uqbayli yebɣa ay yaɣen. Amek kemmini? Non, c'est entre eux. Acu nekkini? Teẓẓapiḍ-iyi ula txedmeḍ l'affiche, teẓẓapiḍ-iyi. Tesɛiḍ l'affiche akken sa. Tesɛiḍ, ad tt-id-ssufɣeɣ. Tesɛam akk l'affiche, les modérateurs, ulac ur nesɛi ara l'affiche. Aql-aken kan en stand-by, d ayagi kan i ken-ixuṣṣen. Parce que ad ken-id-ssufɣeɣ si stand-by. Ur tesɛiḍ ara la capture-inu, terriḍ-iyi en stand-by. Meqqar tameddit-agi ruḥ ad tt-id-awiɣ. Meqqar. Meqqar tesɛiḍ ssebba. Meqqar. Alors, on va faire l'affiche Amina. Amina di tmurt. Donc, ad tt-nernu. Ma tt-nesḥab tamurt. Anda-kem a Amina? Attan deg uxxam-nsen. Ad le contenu-ines ulac, aucun contenu, zéro. Zéro. Aucun contenu. Acḥal i leɛmer-im a Amina? 32. 32. 20, 30. 32. Béjaïa. Di Lezzayer, pardon. D'origine, je suis d'habit tasṭayfit. أصلي عربي، مستوى دراسي ثانوي، ماكثة في البيت، متحجبة، سمراء، طولي 1m67. ChatGPT mtxemma bien, am si tciɛa. C'est l'intelligence artificielle ula d kemmini. Tugiḍ ad txedmeḍ akka iman-ik. Jamais mariée, pas d'enfants, tebɣa les enfants, niveau d'études lycée, elle travaille rien du tout. Lycée non terminé, travail au foyer. Ẓriɣ ma tesɛa kra la formation, la tesɛa kra lmétier. Ferrari, tecbeḥ teqcict-agi. Lɛali-tt, ur diri-tt ara. Ad s-kkseɣ kan wagi ma d tilifun-iw i yumsen, neɣ, ah, tesɛa deux petits grains de beauté, ils sont mignons. Ad s-tekkseḍ awal ma d tilifun-iw i yumsen, mais non, c'est bien sa photo. Tiqcicin, il faut oser, darimt. Tiqcicin akk les sérieuses et tout. C'est pas parce que tulimt da live que vous n'êtes pas sérieuse, hein. Teqqimemt en toute discrétion. Alimt, ceggɛemt-iyi-d en privé. Talimt ara akk, jamais d-talimt. Mais on cherche des profils sérieux. N yergazen am lxalat. Donc, alimt-d. 1m67. Ad s-xedmeɣ mignonne. Zeɛma texdem-as lfiltr balak la photo-agi. Alors, tebɣa yiwen à discuter. Tebɣa yiwen ou bien di tmurt, ad yili bien. En plus, mačči d awehrani, mačči, ad yili d asṭayfi, neɣ d Algérois, neɣ d aqbayli. Ou bien à l'étranger. Ma yella di tmurt ur tebɣi ara ṣḥab ccerq, ni ṣḥab lɣerb. Bɣiɣ kan ad yili au centre. Ur ḥmileɣ ara les gens i ibeɛden fell-aɣ aṭas. Alors, niveau pas important, religion musulmane, nettat tebɣa quelqu'un entre Marseille, wellah, Allah ibarek, tesɛa allen-is icek-itent. Anta? Anta Safi? Ihedder-d les commentaires, ttrépondiɣ-as, ttɛeddayen les messages. Walaɣ-kem ad tettnaɣeḍ zgelli akked Mokran di les commentaires. Walaɣ-ken. Fetḥi Turki, ur nxeddem ara a Fetḥi Turki, cbi-d Rebbi, c'est pas la première fois d-truḥeḍ. Teẓriḍ belli ur nxeddem ara les commentaires. Ok. Bon, écoute, i d-yenni ara l'âge, donc ad s-xedmeɣ de 35 à 42. Di Samurs. Ḥiǧabist, a ḥiǧabist, d taɛrabt. Ah, wallah ma semɛet. Tuɣal d aɛrab, dayen, d'un seul coup. Ah, wallah ma semɛet. Nagi s le ministre-nni isem-is, ad d-hedren acu akken, la connerie-nni, dɣa ini-as wallah ma semɛet. Lḥaǧa meqqret. Ugadeɣ, xedmeɣ-d la chanson, ugadeɣ ad tseḥḥteḍ tayeḍ. Wallah ḥaǧa ṣaḥ, ad tseḥḥteḍ tayeḍ. Qbel d Mustafa, ugadeɣ. As-qqareɣ qabel tameṭṭut ajuj, ad k-qqareɣ ad tseḥḥteḍ tayeḍ. As-qqareɣ qabel tameṭṭut ajuj, ad k-qqareɣ ugadeɣ ad tseḥḥteḍ tayeḍ. Ah oui. Safi, fran-ak. Afra-d iman-iw. Afra-d iman-iw. Iman-iw n tfara. Tewwi-d plaisir. Kulci mebṛuk. Barik fik. Han seksu. Han seksu. Ah, nečč le poisson kunni, mačči d seksu. Ayen i k-ihwan. Ddunit, ddunit. Win iɛejben, ixtir. Ini-as han tmullet. Ha, poisson. Han tmullet. Melmi akka? Ismaɛ, ad naf tameṭṭut ad d-wakli. Ad naf tameṭṭut, mugam. Ur ad tufiḍ. Ur ad, nettat akka tagi d tameṭṭut. Allô. Ah, d'accord, d'accord. Acu dqiqa kan, ṣafi, ṣafi, hder, ṣafi. Bien, merci. 194, 194 tlawin, ak yeqqar-ak d walami. 194 tlawin, ulac ula yiwet ay d-iṣaḥen. Ulac tin iɛeǧben. Ah, mačči ulac tin iɛeǧben, tugi d-présenter. Ulac tin as-iɛeǧben, ulac. Ha? Qwant tilawin. Ad ggalek tranquille, neɣ mačči tranquille a Dda Wakli? Nekkini tranquille. Ha? Nekkini tranquille. Tranquille. Eh. Keččini? Eh. Ini-d kan ṣṣeḥ. Ini-d kan ṣṣeḥ. Ah, ini-d, ini-d. Ini-d Dda Wakli, ini-d. Ur ẓriɣ ara, xuya. Mustafa, ur ẓriɣ ara. Win iɛacen akked tmeṭṭut. Ala, hada, ar tayeḍ, acu ad d-tiniḍ ar tayeḍ, ma d tayeḍ. Est-ce que lɛeb tranquille kini, lɛeb mucawec? Tura ma tzemreḍ ad sent. Ah, yiwet i ḥwaǧeɣ ad d-awiɣ mačči aṭas, ah. Yiwet i ḥwaǧeɣ, yiwet, mačči. Yiwet. Yiwet, yiwet kan, yiwet ad d-awiɣ. Xemsa neɣ setta ad d-awiɣ akken tebɣa. Ini-d kan ṣṣeḥ. Ass-agi ara awal, ass-agi ara awal. Ncallah tafeḍ is leḥlal akka. Voilà, très bien. Akka, akka. Sferḥen. Ncallah, yis tfahmit. Ṣel. Nasbɣ yelli-s laṣel yisnen lqima lwalidin. Akked Dda Wakli. Ad d-yebda Dda Wakli, yiḍ la chanson ɣer snat. Kan lbaraka. Voilà. Yessufeɣ Rebbi lebɣi-ik. Ncallah, Dda Wakli, ncallah. Ncallah, Dda Wakli, ncallah. Amin. Amek yeqqar Dda Wakli, yessufeɣ Rebbi lebɣi-ik. Ncallah, amin. Amin ya Rebbi lɛalamin. La taille 38. 40, taille 38, 34 ans. 1m75. Ḥsen, Ḥsen, akken zzwaǧ-nni, ça va, yufa iman-is. Bien. Anwa Ḥsen? Ḥsen Muḥend Ɛli Ulḥaǧ. Eh, ça va, ouais. Oh. Ah, atan di 80 sna, yewwi-d tabṭun 40 sna, ma yufa iman-is. Nniɣ-ak yufa, tettafeḍ ur tettaru ara, ihi. Tettaru ara, ad tawi. Yeččur ujajiḥ n tmes, as-d kan ad iyi-teẓreḍ, as-d kan ad iyi-teẓreḍ, i d-ǧǧiɣ mebla amwanas. Ok, tudert n tafat. Ok, tudert n tafat. Rriɣ-ak azal meqqer, ur stenyaɣ di ccwal-is. Tayri-k ur tt-teẓriḍ, leɛmer iṭij teɣlebeḍ nnur-is. Rriɣ-ak azal meqqer, ur stenyaɣ di ccwal-is. Tayri-k ur tt-teẓriḍ, leɛmer iṭij teɣlebeḍ nnur-is. Ur neqrib, ur nettemẓar, ṛṛuḥ yemmuger ccwal-is. Ur neqrib, ur nettemẓar, ṛṛuḥ yemmuger ccwal-is. Mennaɣ yid-k wi ddren tudert iberrzen lumuṛ. Je sais pas, wallah, acḥal qqimeɣ. Bɣiɣ ad xedmeɣ les profils, llan kra les profils i ilaq ad ten-xedmeɣ bac ad matchen lɛibad. Amek a Lamia? A Lamia. Bac ad matchen lɛibad. Pardon? Bɣiɣ ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ, neɣ? Zwareɣ-k-id a Kabila. Nekk i s-iceɛlen l'annonce-inu. Wallah, ṣṣeḥ. Bah oui. Ṣafi, dagi qqim. Tout, à tour de rôle. Ben non, c'est bon, moi j'ai tout envoyé. Ceggɛeɣ-d l'annonce. Nekk ceggɛeɣ-as l'album, les photos. La photo. Tettwali les stories-inu kulli. Ceggɛeɣ-d akk la galerie. Lamia à jour. Ceggɛeɣ-d akken akken zɛa wali. Bah vas-y. Nna tina tferẓ ara mliḥ. Ma yella voynu han kul s tilgast. Safi, d acu mazal? Yani la photo. Ayɣer, ayɣer uɣaleɣ stand-by? Anwa tamraḍ-nni? Yella umraḍ-nni i d-yennan ilaq taqbaylit? Yella yiwen i d-yennan ilaq taqbaylit? Cekun i d-yennan, je m'en fous ma d taɛrabt? Fetḥi. Taqbaylit kan awal. Ad s-présentiɣ Fetḥi, ihi. Ad s-ceggɛeɣ i Fetḥi. Acimi ma tt-yerra? Ceggeɛ-as Fettuḥ, azrib n lluḥ. 33, nettat 32. Acḥal ɛni lmax i d-yenna netta? 31. 32, xlaṣ. Au moins, sini matchiɣ. Si Bni Wertilan. Un match. Ah non. Bni Wertilan. Ceggeɛ message. Waliɣ. La. Tuẓaɛt ṣṣut tibḥirin. Ya, akik, ṣaḥ. La. Merci, Mustafa. Akken, bonne soirée. Merci également. À la prochaine, mazal lxir, inchallah. Mazal, mazal lxir. Ad s-nɛawed. Ad s-nɛawed, nɛerf. Inchallah, d'accord, ṣaḥ. Salut, Dda Wakli, salut. Itri jujen ɛla susmeɣ lina, ad tsetḥi ad tqadar. Itri jujen. Ruḥ xdem la chanson, Alicia, xdem. Liḥala. Ɣiwel, xdem la chanson. Ɛam-d liḥala. Iḥqer mi wa tt-id-xas taderɣalt. Alicia. Alicia, xdem la chanson. Alicia. Annaɣ a Rebbi ma lhan dagi, anɛam. Aql-i tura nruḥ tout de suite, hein. Tout de suite, ana d abrid ar Ɛebban. D abrid ar Ɛebban. Ɛeqleɣ, je connais par cœur. Ẓer tuɣaleḍ ar Fransa, ur d-teẓẓareḍ ara Ɛebban Remḍan, ddnub fell-ak. Iwacu? Ad tt-id-ẓreɣ. Ruḥ-d kan, ruḥ-d. Parce que depuis. Ay, neɣ tassa. Tassa, tassa. Acu depuis? Ma la chanson, ulac la connexion. Ya yemma. Acu? Azul akk fell-awen akk. Azul a Sima. Zahir, ɛeslama-k a Zahir. Azul fell-awen. Ça va? Azul fell-ak a Zahir, azul. Azul fell-ak, ça va? Ini-as ma tina, ugadeɣ ad tṣaḥḥiḍ. Acu tayeḍ ma tṣaḥḥa. Xdem la chanson, ugadeɣ ad tṣaḥḥiḍ tayeḍ, xdem-as-tt. La chanson, la chanson ara txedmeḍ. Tṣaḥḥa, a Lamia. Tagi, tagi, a Zahir. A Zahir, a Zahir, la chanson. Ilaq ad s-terreḍ tablaḍt i wul. Xas ur zmireɣ ara. Ad kem-ččen, mačči ajajiḥ tmes ad kem-ččen. Ad kem-ččen afandu, afandu n tmes, afandu. Direct s axxam. Xedmeɣ-d les chansons tizdidin, Alicia, twalaḍ-tent? Yak, ma ulac tameṭṭut akka, ruḥ direct s axxam ad ṭṭseɣ. Ouais. Ad direct ad ṭṭseɣ. Tameṭṭut ulac meqqar ad nerbeḥ. Sslam-is xalti ẓran Gayla. Deg leɛnaya-k, ma ad texdimeḍ la chanson-nni ɣef ass-a yuli-w ad texdem akken i s-yehwa. Anef-as a yuli-w ad texdem akken i s-yehwa. Anef-as. Ndama. Anef-as a yuli-w ad texdem akken i s-yehwa. Itri n ṣṣbeḥ, azul, aslama. Aslama, ma itri n ṣṣbeḥ. Anida itri n ṣṣbeḥ? Neɣ tɛeǧzeḍ? Ay itri n ṣṣbeḥ, ay itri n deg yiḍ, ay itri n toute la journée. Ayɣer akka belli yewɛer lḥal? F acu zeɛma? Il demande la chanson. Xdem la musique, Alicia, ad uɣaleɣ. Ḥulfaɣ iḍaq lxaṭer-iw d lɣiba i yi-nɣan. Ul-iw d-icban di ṣṣeḥra, am yiṭij yesɣayen, yectaq laman di ccetwa, d ṛṛmel kan i tt-yeččuren. Ul-iw d-icban di ṣṣeḥra, am yiṭij yesɣayen. lɣayeb. Ictaq laman di ccetwa, ṛṛmel kan i tt-yeččuren. Inna yeqqlen taggara, am lqaɛa yeǧǧuǧgen, tessa yerna telmerra s lwerd bu rriḥa ẓiden, ayen i d-yemɣin deg-s ass-a, ad kenwi i t-izerɛen. Ayen i d-yemɣin deg-s ass-a, d kemmini i t-izerɛen. Lemḥibba tuɣ tafuli, tefka-d acḥal d iẓuran. Ḥulfaɣ ɣiḍeɣ, uf, lxaṭer-iw. Lɣiba i t-yenɣan. Ḥulfaɣ iḍaq lxaṭer-iw, lɣiba i t-yenɣan. Lɣiba ma tmeḥḥen-iyi, yafud ul i kem-iḥemmlen. Tibḥirt ad as-semɣi deg-i, tekkaw ulaw i tt-yeswen. Lɣiba ma tmeḥḥen-iyi, yafud ul i kem-iḥemmlen. Tibḥirt ad as-semɣi deg-i, tekkaw ulaw i tt-yeswen. Lwerd ɛzizen i tmuɣli, ata iban fell-as leḥzen. Tecbeḥ-as amzun texsi, mi terreḍ tinna ɛzizen. Tecbeḥ-as amzun texsi, mi terreḍ tinna ɛzizen. Lemḥibba-m texdef ul-iw, tefka-d acḥal d iẓuran. Ḥulfaɣ iḍaq lxaṭer-iw, d lɣiba i t-yenɣan. Ḥulfaɣ iḍaq lxaṭer-iw, d lɣiba i t-yenɣan. Merci. Amessa deg-s yesḥeq, d tennit werǧin neḥdi. Yam akken ssebba s teɛreq, yekreh ad t-id-yemmekti. Asmekti deg-s iḥerreq, s teɣzi iseggasen-nni. D isefra i d-yeṭṭerḍeq, ul deg-s tayri. Ini-as tabrat. Ini-as d ṣṣber-is yekfan, yegzem layas dayen. Ur d as-d-qqimen wussan, akken gma d imenni. Ass-a dayen ibeddel zzman, amek tgiḍ ulac ḥali. Azul Paris. Azul fell-awen. Slama, ça va? Ça va. Alhamdulillah. ula yesmen di tayri. Yal wa d ayen i d as-yuran, yal wa amek i s-gan wussan. Tmessin kfan ula yesmen di tayri. Ini-as tizlit-agi di lxaṭer-iw. Yettɛeqqel deg-s tayri. Ini-as yettafeḍ deg-s ccwami. Ini-as ya tabrat. Ini-as ya tabrat. Ini-as ur ksaneɣ ara, imi yugi-t yessusem, ma sufella lǧerḥ iḥla, daxel la yesgar ssem. Ma tayri-m tecba ccetwa, ɣef wul s ugris tessa, deg-s ur tesbik ara, fell-as ḍallen teẓḍim. Ma tayri-m tecba ccetwa, ɣef wul s ugris tessa, deg-s ur tesbik ara, fell-as ḍallen teẓḍim. Ini-as anda-kem lḥaǧa tkeffu, ini-as tayeḍ din i d-tettnulfu, ini-as lǧerḥ itbeɛ-it ḥellu, ini-as ya tabrat. Ini-as ya tabrat. Ini-as kima ad tt-teẓreḍ, yettwali deg-s iwala, mennaɣ yiwwas ad tjerrbeḍ deg iseggasen i d-sɛedda. Gar wass d yiḍ ad tɛerqeḍ, am wakken deg-s meɛraqeɣ, laxert tayri ad tt-teẓreḍ, ya teẓreḍ ansi i d-uɣaleɣ. Iman-im deg-s ad tkerheḍ, lemri-m ur tettmuquleḍ, ayen fi tezliḍ ssneḍ, am akka i d-ggriɣ semmḍeɣ. Iman-im deg-s ad tkerheḍ, lemri-m ur tettmuquleḍ, ayen fi tezliḍ ssneḍ, am akka i d-ggriɣ semmḍeɣ. Ini-as. Ad teẓreḍ Alicia. Ih, lukan ad teẓreḍ. Leɛnaya-nni wer tiweḍ. Terra-yaɣ ar lqers. Tzemreḍ ara tzewǧeḍ. Lukan ad teẓreḍ lḥala-nni ma yewweḍ, ayen akken ur tettamneḍ, lḥaṣul yettwehmeḍ, ur tezmireḍ ad tṣebreḍ, ula d lebḥer ad iluɣ. Ur nufi amek ara nehḍer, ɣer daxel kan i neqber, icuf lḥal yeqqeẓber, yettcur ccud i tiyaḍ, yettcur. Iccer iccemt iẓeyyer, i lukan ad yekkerker, ad yekfel ayen iɛeddan, ad yekfel ayen iɛeddan. Lukan ad teẓreḍ lḥal anida yewweḍ, d ayen akken ur tettamneḍ, lḥaṣul ad twehmeḍ, ur tezmireḍ ad tṣebreḍ, ula d lebḥer ad ibuḍ. La yettemɛemṭar lḥal, yesseḥḍer-aneɣ di lmuḥal. Hello. Désolé. How are you? Désolé. Lǧiran, lǧiran. Je t'ai manqué, Insta. Nekkini jamais. Ah! Je t'ai pas manqué. Non, comment tu es méchant avec moi. Voilà, il doit faire tameṭṭut. Tameṭṭut, ajuja. Ad iniɣ, bɣiɣ ad d-afeɣ tameṭṭut, une femme, une femme. Qqaren Waɛraben, une femme. Je veux une femme. Tu es pas gentil avec moi. Ça fera tameṭṭut. T'es méchant avec moi. Je suis très très gentil avec toi. Oui, tu es pas gentil avec moi. Jamais. Wallah, jamais méchant. Wallah, nekkini jamais ad afeɣ quelqu'un de gentil. Bonsoir. Lamia, mazal-ikem neɣ? Wallah, je suis très gentil. Oui, je vais dire. Les gars. Ok, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ. Annaɣ ma qqim ad teṣdeɛ. Qqim ad teṣdeɛ. Atan aql-aɣ ɣer kem-id-waliɣ. D wa tabalizt. Tawwurt n lɛenṣer. Kan lweqt ad d-yekcem. Eh, Lisa. Ad uɣaleɣ. Oh là là. Ad ṣubbeɣ wagi, méchant-agi. Bṣeḥtek. Alicia. Yesselmek. Alicia. Allez, c'est pas grave. C'est mon point faible. Maɛlic, Allah ibarek, c'est chocolat. Ana s-nejbad gar yiḍ d wass. Lamia, j'aime bien la vie. Ugadeɣ ad tṛebbiḍ tasa fell-i. Ini-d acu tḥemmleḍ. Ugadeɣ ad tṛebbiḍ tasa fell-i bac ad tawḍeḍ ɣer tkuffit. Ini-d acu tḥemmleḍ, amek nawa akk Alicia. Am nawa yerna s ukarṭun. Mustafa, maɛlic, d-répondre, ad d-tiniḍ anida dinna. Tawwurt n lɛenṣer, a Balba, tawwurt n lɛenṣer. Anwa lɛenṣer-agi? C'est pas. Tawwurt n lɛenṣer, lɛenṣer a Balba. Lɛenṣer a Buɣerdan. A Si Yusef Lexwani, a Ṣlaḥ n At Ḥwari. Ɣniɣ. Tawwurt n lɛenṣer. Lamia, sur ce, zemreɣ ad waliɣ ad kem-ttwaliɣ ass. Lmeɣni, wac teddi, wac txelli. Non, c'est une technique. C'est une technique que je fais, bien, ça fait bien. C'est 48, c'est pas la peine. On se capte. Bon courage. Salut ma belle. Merci. Je reviens. À tout de suite. Au revoir. Bye bye. Alicia. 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 Oui. Alicia. Annaɣ Alicia, a tasa truḥ. Annaɣ a tasa uɣal da. Uɣal da di ẓabba. Voilà. Ih, lukan ad teẓreḍ Lamia anida tewweḍ, i wakken ur tettamneḍ, lḥaṣul ad twehmeḍ, ur tezmireḍ ara ad tṣebreḍ, ula d lqebs ad ihwem. A Lamia, a Lamia, a Lamia, a Lamia tun. Qal-aneɣ tameṭṭut tun. Yata tun. Nekk ɛawdeɣ l'annonce a Mustafa, xas ɛawed-itt keččini daɣen, on sait jamais. Lamia, ur d-nsell ara. Le jour où tu seras gentil avec moi, c'est pas la peine. L'annonce. Acu ara d-ɛawdeɣ? Nniɣ-ak-id ɛawed l'annonce. Nekkini ɛawdeɣ l'annonce-inu. Ɛawdeɣ l'annonce, awa kullec. Aslama xwali. Là, c'est bon, elle a accepté Tina. Tina akked Macha akked Josh, elle a dit ok. Anwa-yi? Suli xedmeɣ-d vues dagi, akken suli ṣubba. Consul pause café. Pause café depuis tout à l'heure. Mais bien la pause café. Qqar yeqra kan s ddar n latay. Qqar yeqra kan s ddar n latay ad teṣṣeḍ. Mektub-ik wagi a Josh. Tuɣaleḍ, je suis sûre que ça va matcher à mort. Wala la, je dis la famille. Josh, mektub-ik. C'est ton destin. Iruja-k. J'ai essayé de la matcher trois fois. À chaque fois, irgazen-nni qqaren-iyi-d, on passe à autre chose. Lorsque vous êtes connecté. Ok. Tewwḍeḍ keččini, atan, j'espère que tu vas l'appeler keččini. Tu seras le premier à l'appeler au final. Au final, tu seras le premier à l'appeler. Oui, on sait, on n'a même pas. Le jour où tu seras gentil avec moi. Quelle Lamia ? Voilà, voilà. Gentil. Lamia, s'il te plaît. Non, non, s'il te plaît. Non, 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 s'il te plaît. Il faut jamais téléphoner ici. Salut Toufik. Salut. Ici Toufik. Allez, monsieur. Jamais revenir ici. Jamais téléphoner. Attention. الشارع ما عندك تروح. Wagi ruḥ, ruḥ a madame. Ačči d win i d umuɣ. Yebɣa ad imatchi, mais yettargu tafsut wahi. Bayna. Bel, bel, ça va, hein ? Linda, elle s'appelle Linda. Mustafa, je modère pas les commentaires, hein. Je suis un peu occupée. Je te match, Amina, je te match avec Fethi. Bni Wartilan, Sétif. Ferḥeɣ, ferḥeɣ, attends, Linda. Voilà. Azul. Je kiffe la vidéo-nni. Ça me rappelle la vidéo-nni. Ya ma dart fiyya. شوفوا يا ما درت فيا. هاي هاي هاي. هاني هاني. Lemmer tent-sbabbin tiya, a Lamya. Sbabbin tiya, keččini sbabbin. A Lamya. Oui. Wala mrut sbabbin tiya. A Lamya. C'est vrai, c'est vrai, Msṭa. Nes wala mrut sbabbin tiya. Mliḥ, awa mliḥ. Crevard. Amek? Crevard. Aya, ula d nekk. زوجي زوجي لي، أنا بغيت نعمر داري. زوجي لي، زوجي لي. Asma tuɣaleḍ gentil. Asma tuɣaleḍ gentil, tḥebseḍ ur tettmatchiḍ ara weḥd-k. Ass-nni truḥeḍ d Lamya. Allah Rebbi, ini. Iqeɛɛed tura aɣebbar-agi dagi. Ur tefri tumliḍ s uɣebbar di ɣef yiman-ik. Leḥma frites omelette meryun ɣur-neɣ akka daki. Zewǧuni. A Amila, arwaḥemt yus-ikent ad nezweǧ dɣa din. Nerẓ aqerru-s. Ad nthenni, ad nthenni. Ad nthenni meqqar. Anwa d-isalayen Remḍan? Dayen Remḍan nṣubb-it, dayen ur t-id-salayet ara, iwacu ur t-id-salim? Acu aɣ-d-yini? Aɣ-d-yini kan dayen. Allah. Ini-aɣ-d di les commentaires Remḍan acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nǧeḥḥa, iwacu ur nezweǧ? Muḥend n Ǧeḥḥa daɣen ur t-id-salayet ara, ur yebɣi ara ad yezweǧ. Yebɣa kan ad d-yerr ad iqeṣṣer. Aql-aɣ nettqeṣṣir nekkni, berka. Salima tebɣa tudert n tafat, ma tebɣa ad teqqim cṭaḥ yid-neɣ. Consul Mokran, alit-d a sidi. Ma ayen kan tḥessid rnu. Ayen tesɛiḍ nekkni stéréo. Alit-d, alit-d. Alit-d akka di cṭaḥ baki sidi Rebbi, Lamya akka yettsufaɣ si lḥebs. Riya lḥebs 114. Da, jamais, jamais. Salut Fetḥi. Amek, ça va? Azul a JSK. Amek tettiliḍ? Azul. Yusa-d lmektub-ik a Fetḥi. Alit-d, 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 alit-d. Iwweḍ-d lmektub, iwweḍ-d lmektub-ik. Ɣur-i waḥed 4 cchur mačči d-iwweḍ. Iwweḍ-d, yax. Iwweḍ-d. Iwweḍ-d, ttaǧǧa kan ad d-répondiɣ. Sinon, anwa keččini exactement? Salut, esprit calme, amek, ça va? Neɣ esprit calme. Ma ken-id-waliɣ kenwi, yekkat wul-iw, yekkat wul-iw la chamade. Qqareɣ-as a Rebbi lxir kan. Ur ẓriɣ ara, est-ce que d arabophone, tenna-yi-d aql-i di Bgayet. Tenna-yi-d ma tebɣiḍ ad yi-d-tafeḍ argaz di l'Algérie, ilaq ad yili soit d Asṭayfi, soit d Abǧawi, soit d Tizi Uzzu, soit d Alger. D ayagi. Naɛam, d nekk d aglan Sṭif, Bni Werdilan. Eh, voilà, c'est pour ça que tu m'as dit. Ça va, ouf. Tu me rassures, esprit calme. 32. Allah ibarek. Wi tettili? 1m62. Ḥaǧa yetqa. Min Bijaya, 32, tekteb-iyi-d le message s taɛrabt, am keččini, c'est pour ça que tu m'as dit. Min Bijaya, 32 سنة، عزباء، أصلي عربية، مستوى دراسي الثانوي، ماكثة في البيت، متحجبة، سمراء، طولي 1m67، نبعث لك رقمي، كاين numéro téléphone. Mais voilà, هذا ما كان. ومن بعد ايش استنيت؟ Nniɣ-as aql-i matchiɣ-kem akked Fetḥi, il est de Bni Wertilan, mazal ur d-répondi ara. Il a 33 ans, sinon. Kečči 33, neɣ? 33, kečč ma 34. Aya, nxem 34 axir. Sniɣ il a 34 ans. Melmi ad tkecmeḍ 34? Aseggas wayeḍ. Ɛla ḥal. Aseggas wayeḍ. Dima fort, tuliḍ-d déjà dima fort. Tenniḍ tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, si kečč aql-ik di tmurt tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, si l'étranger, nniɣ-ak ur xeddmeɣ ara les annonces-agi. Lmuhim, alammi nekk En plus, tezgiḍ di les lives. Remḍan, nniɣ-ak nufa-k-id di live, c'est fini, nekk akked-k fac. A dima fort. Nekkini aql-i bɣiɣ ad tt-id-awiɣ ula si tmurt. Anga tella ruḥ ad tt-id-awiɣ, ha dima ččiyi. Terra-yi lḥebs. Azul. Amek a Fetḥi tura? Acu tebɣiḍ, acu n zzyada i yellan kter n wakagi? Naɛam, ok, ẓer netta tceyyeɛ-iyi-d numéro, neɣ yeɛni ma ɛlam. Mi d-tenna, ok, Lamia, ça me va, ad k-n-ceggɛeɣ numéro de téléphone-ines. Ok. Parce que nekk teqqleɣ deg lxedma, ad ṛuḥeɣ ad dewceɣ, umbeɛd. Acu txeddmeḍ akken, ismekti-yi-d? D amasiḍ. Ay, teqqar d amasiḍ. Situation stable, niɣ ala? Amasiḍ yeɣra di tiddas, idrimen ur txelleṣ, s yuɣal Mercedes. Xeddmeɣ iman-iw, stable, suriɣ iman-iw, kullec, lḥemdulillah. Tesɛiḍ axxam, tesɛiḍ ṭumubil. Tesɛiḍ ṭumubil? Acu la marque? Sɛiɣ, C3. Ay, neɣ Ṛebbi, C3, ça passe pas. Attak TikTok. Je rigole, je rigole, a Fetḥi. Ṣala kul sent, ilaq ad tqenɛeḍ, mačči d nekki. Anga txeddmeḍ a Fetḥi, di Fransa telliḍ? Non, atan di Bniwar, tili. Timurt, akwan di Fransa, akwan bien. Ṛebɛa daki bien, a win, lakka di Fransa terɣu lmizirya. Non, ar da ccɣel stable bien, xeddmeɣ, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, ya Ṛebbi. Tesɛiḍ axxam i yiman-ik, neɣ ala? Iman-iw. Lvilla. Quelle la fille matérialiste, ama ṭṭaf. Lvilla. Acu n ṭumubil? Je rigole, je rigole, je rigole, je rigole, ttqeṣṣireɣ kan. Sixième étage sans ascenseur. Amek? Melḥent les questions-agi, acu n wexxam, ma tesɛiḍ axxam, acu n ṭumubil tesɛiḍ? Acḥal texxamin i tesɛiḍ? Tu touches combien par mois? Ah, non, sɛiɣ l'appartement. D aqeṣṣer ad ttqeṣṣireɣ, ayuh, d aqeṣṣer. Tu peux mentir. Tu peux mentir, ad d-tiniḍ tesɛiḍ villa avec piscine. Ulac la piscine, ulac. Mercedes, tɛal meɛna. Ma tesɛam la piscine ad d-nas, ma ur tesɛim ara dayen. On va changer de discussion. Arwaḥ akken zan, sɛa la piscine akken zan. Yesɛa la piscine, Mustafa. La piscine. Non, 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 ma tɛum deg tbasalt. Kečč di la story yiwet tikkelt, ur twalaḍ ara, acu la piscine? Non. Nas ma d ṣṣeḥ-inek i s-qqaren. Mačči inu. Parce que ẓriɣ, mačči inu, mmi-s xalti-nni. Terra-d ala 100 f lexbar. Zmireɣ ad t-amneɣ 100%. Wallah, mmi-s xalti-nni. Ah, mais faci meskiddbeɣ? Pour quelle raison meskiddbeɣ? Parce que, kagi, tu me fais pas confiance. Donc, dayen. Répondez-yi-d neɣ mazal? Ziɣ, y a rien, y a pas de légumes dans ton marché, ziɣ. Y a pas de légumes dans mon couscous. Y a pas de légumes dans son marché. Ala 100? Dans mon couscous. Ay, ma Fetḥi, a Fetḥi, sak dématché, ah. Nniɣ-ak-d ay d-répondre, ay d-iniɣ. Dayen, dayen. Ya, ma dématché, d dématché. Atiwa, bas asrumučči. Wallah. Lmuhim, ma yella kra n kada ḥedd, nɛam, teqqel deg lxedma n Paris. Ḥandu. Ahat ufiɣ-k tḥemdeḍ Rebbi, cekṛ-it. Nekk aql-i 5 cchur ayaki. Terra-yi lḥebs. Eh, c'est pénible, yella d-iqqar, Lamia, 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 alors que heddreɣ avec quelqu'un d'autre. Ma kla reskaleɣ fell-as ay ǧiba. Ah bon, Ɣilas d le fan n Mustafa. Lmuhim, barakallahu fik a Lamia, Paris. Ma yella kra. Fika baraka, fika baraka, dɛu-yaɣ s. Ma yella kra, ceyyeɛ-iyi-d message. D'accord. D'accord. Aya, bon courage. Ad tettmanifestim. Bye bye. Tina truḥ. Ah, ya Tina. Awah, a Tina, ur ttekleɣ ara fell-am kemmini. Ali dda, ali dda, tettmanifestim deg arami yezweǧ. أنت أولى أحد. أحد، أحوح، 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 أحد. أحد. Kabyle. Teṭṭfeḍ la pancarte, teǧǧiḍ Lamia. Aql-ik en quarantaine. Keččini, Lamia, zewǧ-iyi. Tuqiɛ, meɛna c'est les règles-inem, zewǧ-iyi u xlaṣ. Ah, zewǧ-iyi a Lamia, zewǧ-iyi. Zewǧ-iyi a Lamia, ay texdem la pancarte. Acḥal ɛni i tṣeggdeḍ a Kabyle, asmi akken? Amesṭa, terra-yi lḥebs, amesṭa, terra-yi lqebs. Ah, mačči win ad dahabi. Win iṣeddden akkenni. Dda Fatah, ali dda. Ali dda, ad tmanifestim. Nniɣ-ak-id a Kabyle, acḥal i k-d-présentin di les lives nniḍen? Eh, twalaḍ, atan live waya. Ur tettu ara, ur tettu ara. Bah oui, alamma ɛeddan 40 yum i tettuɣ. Lɛidda, aql-ik deg lɛidda. Mačči 10 tikkal i d-turiḍ. Yiwet, c'est déjà une de trop. Nessufeɣ-d yiwet la théorie. C'est vrai, la théorie d-nessufeɣ, neɣ? Ad ẓumen 3 yyam, ad tuben 3 yyam, ad ṣeddqen. 3 yyam. La théorie-inu, elle se confirme tous les jours. Ad ẓumeɣ a Kabyle, wallah ad ten-ɛawneɣ. Uẓam, uẓam, Mustafa ad yuẓum yid-wen. De toute façon, Mustafa, il est là pour des mois et des mois. La quarantaine. Les hommes, les hommes, Mustafa, les hommes. Mustafa, les hommes, Mustafa, les hommes, شهرين، 2 mois. Aya, 5 cchur, zeqqar 2 mois. Annaɣ a Rebbi, ma mazal-iyi wac taki. Ɛni Mustafa yettmačči, yettdimačči. Ur matchiɣ, ur d-imuččiɣ. Aga matchiɣ. Ha tura mačči émotionnellement indisponible. Ula d ayen ẓrant wallen-iw. A Belbel, ma kemmini tzewǧeḍ, qqim tranquille. Ana Belbel i tḥerṣ lḥala. Tzewǧeḍ. Tiri ur nubliɣ l'annonce. Acu? Tiri ur nubliɣ l'annonce-inu. Ih, akken ma Belbel, dɣa d ayen ad neḥbes dagi. Ulac wa zzwaǧ, akk-nneɣ ad neqqim akk. Sɛiɣ lḥeqq a tinna. Allez, d manifesti, allez. Lami terra ɣer lḥebs ǧayna. Neqqim akk, ṣṣeḥ. Heggaɣ-ak-d la pancarte i la manifestation. Ah, wasmi ad teffeɣ? Ça va ad teffeɣ. Ah non, on n'arrive pas, on peut pas voir. Ur teffiɣ ara. Mustafa, bah si, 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 si. Si. Zewǧuni. Moi, je suis à faire. Voilà, faire. Recule un peu. Voilà, c'est bon. Zewǧuni, Mustafa, non. Mustafa, non. Présente. Mustafa Mudu. Ah, j'ai t-id-ɛawdeɣ. Mais toi, femme pas gentille. Ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-ɛawdeɣ. A Nassim, bɣiɣ ad txedmeḍ l'annonce ali-d. Sinon, ad k-kkseɣ stylo. Yerna ma tekkes-ik stylo, ad k-yekfu lḥibru. Ad k-yekfu lḥibru. Ru. Oui, aca d ṣṣeḥ, au contraire, ur k-d-nefhem. Tceggɛeḍ-awen-tt-id ar lgrup. Tebɣiḍ ad tt-id-afficiḍ am star. Eh, timide. I wigi d-yettalin skanayen-d iman-nsen, amek? Normal, qqim ihi ṭṭarin tagi yid-neɣ, xeddem ara kan, tespami ara kan, sma k-tekkes leḥya-d. Acḥal kini timide. Ata ceggɛeɣ-awen la photo, ceggɛeɣ-awen la photo. Tu m'as pas envoyé. Ah, kemmini ffeɣ si lgrup Mudu. Tu as raté beaucoup de choses. Tu as raté, tu as raté, c'est gar yiḍelli d wass-agi. Iḍelli d wass-agi d ayen ratiɣ. Wallah, ar ddeqs i ratiɣ. Twalaḍ akk les invitations i ɣ-d-ikecmen. Amek akka, Mustafa Mudu? Anta tlawin, anta ɛelfeɣ tlawin. Wallah ma terseɣ ad zewǧeɣ. Ad terseɣ. Ruḥ. Nexdem l'annonce a Nassim. Leqbayel, xas d tamɛawect akk i teɛǧeb-ik. Nassim. L'essentiel d ṣṣerba Leqbayel. Ya Lezzayer. Acu tesla-as-d? Tesla-as-d teqqar bezzaf xfif urgaz-agi. Ana ɣef tḥina, teẓẓiḍ aqerruy-iw, ttasiɣ. Acu xfif-agi daɣen? D'accord, a Nassim. Ravi. Acu teqqar-ak xfif-agi daɣen? Mačči keččini, mačči keččini a yizem. Kečč ur texfifeḍ ara, kečč teẓẓayeḍ. Ah, je suis gentille, ça, nekkini, amin, dak, kiki, kiki, teffeɣ lxarǧa gentil, mais keččini jamais. Ur xfif ara meskin, c'est juste yettḥewwis ad yefhem fell-as, ɣef teqcict-nni cwiya, d aya. Voilà, kul ma yeddi lḥaǧa gentil, tu le prends mal. Eh, kini, toi, tu parles à moi. Voilà, yettqelab même la langue. Tbeddil même la langue. Ah, Rebbi, Rebbi. Anta deg tlawin, nehar tgaggan s Rebbi Leqbayel, nehar kuma lhant kini. D acu? D acu, d acu? Ma wala tameṭṭut s Rebbi Leqbayel, xas teɛwej, tettban-d d tapupit. Azul a Lamia. Karim, salut. Amek i tettiliḍ? Karim, voilà. Labas, keččini? Aql-aɣ labas, swal fell-awen i merra, yiwen yiwen. Aya, aql-aɣ bxir, wiḍ bxir, wiḍ bxir, wiḍ bxir. Aql-ak 40 Ismaɛil. Karim, neɣ ala? Ismaɛil, la neɛmel l'annonce fi les commentaires. Ma yebda spam. Tu as dématché trop vite. Tu as dématché trop vite. Nekk, tout le Tenniḍ-d tesɛiḍ muhla 3 jours. Ɛeddan 3 jours. Acḥal ayagi? Ba lbexsis. Ih, iḍelli kan i iɛeddan, akk ass n iḍelli. Mi yenza Mumu-nni. Yessenṭeḍ vapur, qrib ad yekfu. Ih. Tettuḍ Mustafa acḥal agi yella dagi. Ih. Fetḥi, tesla-yak teqcict-nni mi la d-theddreḍ, ur teɛǧibeḍ ara. Ayɣer? Isem-ik Fetḥi keččini? A tinnat, a tinnat, a tinnat. A tinnat, ɛeǧbeɣ-am nekkini neɣ ala? Taɛrabt a Mustafa, henni-yaɣ. Taɛrabt. Teẓra aqerru-nneɣ. Aya nzenz kullec. Nzenz kullec. Tu remarqueras qu'il y a un mot gentil, netta ibeddel la langue. Ixdem kullec, à part i d-yerra un mot gentil, impossible. Ẓriɣ acu s-xedmeɣ. Oh, fais-moi marier, mon amour, s'il te plaît. Trouver une femme en 3 jours. Twalaḍ Ɣilas. C'est le cas de tout le monde, hein. Pour eux, ad d-alin ar dagi, dayen ad d-awin yiwet. C'est Allah qui donne. Dagi ttnejmaɛent. Ya mon amour, ya mon amour, mon amour, ana ya Romeo, ya wenti ya Juliette, علمنا I love you, حبينا والزقات. ندير لك château carton، طواقي والبالكون، فراش نكون اللون. خاطيك، خاطيك. À côté de la plaque. خاطيك la gentillesse n ṣṣeḥ. Ah bon? Ah bon? La, méchant. Méchant. Bah, oui, ilaq ad tiliḍ méchant. Tu es méchant. Ilaq ad tbeddleḍ cwiya la méchanceté. Méchant, dayen, on a vu, on a vu, tu es méchant. Ça y est. D'ailleurs, c'est officiel. Mais c'est officiel. Bah oui, bah oui, bah oui. Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi tu m'as renvoyé un message, Mini? Aywa, ccu. En tout cas, tilawin ulac meqqar ḥedd wa farmaj. Cari ala s lqafiya. Ugadeɣ ad yi-tɛecqeḍ, ugadeɣ ad yi-tceḥneḍ. Tɛedda wul-agi. Amezwaru. Ah. Faut pas, faut pas. Ugadeɣ ad kem-ɛecqeɣ, ugadeɣ ad kem-ɛecqeɣ. Ul-iw d ameḥzun yuyes. Ur zmireɣ ara ad m-hedṛeɣ, ur zmireɣ ara ad m-hedṛeɣ. Ama d ma tjewjeḍ ur tjewjeḍ ara. Ma tjewjeḍ, ad kem-id-berru, ad kem-aɣeɣ. Labas? Ça va? Aslama, aslama, aslama. Labas. Waḥeq Rebbi, ar tiqbayliyin, ma asent Rebbi Leqbayel, ar tipupilin. Wallah, ar tipupilin. Ɣef ma theddreḍ? Ɣef tmeddakelt-ik tajdidt n Sidi Belɛabas? Mustafa, d taqcict i d-yurin ad yexdem l'annonce-ines. Ad ixdem ɣef yiman-is. Kemmel. Umbeɛd ɛawed. Umbeɛd ad nkemmel. Ad tjewjeḍ a Ḥsen? Ḥsen, ɛeslama-k a Ḥsen. الله يسلمك، واش راكم، لاباس؟ لاباس. لاباس. Ad tzewǧeḍ? نعم. Ad uɣaleɣ, une minute. Ad uɣaleɣ. Je suis obligée de partir 2-3 minutes. Pause musicale. Anyway. دمتي رعاية الله يحفظك. كان la pause musicale. Aql-aɣ ad nettqeṣṣir, ǧǧan-aɣ ad nettqeṣṣir. Ali datina, ali datina. Ali datina, acu d akka Mustafa? Ma la musique, ya Mustafa. Acu d la musique, aql-aɣ ad nettqeṣṣir. Vas-y. Ad tettqeṣṣir a Belbel. Ala, tina. D acu, ulac. Akka qqim primi daki. Ur tzeggteḍ ara akken ad qqim. Acu, akka qqim, annaɣ a Rebbi. Annaɣ a Rebbi. Ulac zzwaǧ. Awa txedmeḍ fi l'aparté. Awa txedmeḍ fi l'aparté. Zeɛma wen-d-iniɣ, Mustafa, lukan ad yaf yiwen ur izeggeǧ uqbel-is. C'est pour ça ken-ittaǧǧa ad txedmem les annonces, ihedder, ihedder. Ala, les annonces, yettaǧǧa, acu kan nekkni iḥemmel ad iqeṣṣer akkid-neɣ. Ah, wah, wah. De toute façon, ulac zzwaǧ a Mustafa, dayen. Annaɣ a Rebbi fkant afus. Iwacu? Akka qqimeɣ ṣafi. Zama ǧuǧu. Dayen. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Akkagi bac tɛawdeḍ ara akk ad tessaliḍ. Ayen. Wacu? Ɣer ma f zwaǧ mi tsuliɣ. Sula akken bac ad tmanifesti, ad s-tinin. Bac ad s-tinin i Lamia, Mustafa ad izweǧ, Mustafa ad izweǧ. Mustafa ur izewweǧ ara. Rebbi, safi kan qqim, safi jamais ǧuǧu. Ihi, tebɣamt-iyi akk qqimeɣ akka. À Paris 75, ur nesɛi ara les femmes sérieuses dagi. Ma d-tuliḍ ara ɣer lgest, ur k-d-nettaf ara une femme sérieuse. Ma d les commentaires, ma ɛendnac. Un femme, un femme, tu veux un femme? Akka ihi, a Mustafa akked l'équipe. Qqim, qqim, qqim ad tenseḍ. Qqim ad tesweḍ lqahwa, wallah. Ali-d a tudert. Ali-d a tudert, ali-d, ali-d ad tmanifestiḍ, ali-d. Rǧu ǧǧiɣ amkan-iw i tudert, parce que nekk ur ttmanifestiɣ ara. Ad tmanifestiḍ, amek ur tettmanifestiḍ ara? Ad tɛeyyeḍ fell-as, tejbed Mustafa meskin, célibataire. Ad m-d-nefk un verre de waman. Azul fell-awen, amek i tettilim? Ɛeslama tudert, ɛeslama. Tudert n tafat. Labas, Belbel ɛzizen. Ça va? Ça va bien. Ça va. Ata la Xduǧa. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah ya Rebbi. Amin ya Rebbi. Mustafa, ma lḥal ass-agi? Ça va, labas. Alḥemdulillah ya Rebbi. Aniga lmut, cafuɛa, cafuɛa lmut, ad ɣ-inǧi Rebbi s lmut. Neɛya deg lmut. Lmut. Nekk d axxam-nneɣ, ur sxeṭṭaɣ ad twaliḍ lmut berra-nni. Wallah, yeḥma zdeɣ, yewwi-d uqerruy-iw. Wallah, ur sɛiɣ smikla di lmut. Ya Laṭif. Mikla, Mikla sur terre, la sur mer. Vraiment, sur terre. Ar d-tuɣal tin ixeddmen tilawin. Lakin dagi sɛiɣ ara tilawin a winnat. Aql-i ar taf Mustafa iman-is, i s-testeqel lǧiran-is. Kif i leɛmer-is. Allah ya sidi. Anda a tudert i d-tenniḍ? Mikla. Mikla, Mikla, la, la. Mikla. Anda Mikla? Mikla. Anda? Lǧiha n Cɛayeb. Baqla. Cɛayeb. Cɛayeb. Cɛayeb, uqbel ad d-awḍeɣ Meqleɛ. Ah, avant d'arriver. Cɛayeb. Non, pas sur le côté. Est-ce que le côté n At Xlili neɣ n At Frawsen? Ah, At Xlili. Qul wallah. Xlili, qqaren Bu Yeɛla. Eh, sɛiɣ la famille dagi At Xlili. Eh, fell-i tɛeddiḍ. Fell-am, yiwwas ma s-tewwḍeḍ ad ssineɣ anwa meɛna axxam-nwen. Tɛeddi. Ata tagi, tudert n tafat. Oui. Ẓer ttagmeɣ tala-nni yellan deg ubrid, din i ttawiɣ aman. Tinna-nneɣ, aya. Oh, yo, tesɣam-nwen. Ad nruḥ ɣer At Xlili lyamat-agi. Ad nruḥ ɣer la famille Smaɛil. Asmi tessneḍ Lituzan. Oui. La famille, la famille. Rnu tciṭ ad tṣabeḍ tili. Qrib ad uɣalen d akessar, ḥqa. Acu? Wigi d-tbedreḍ tura, qrib ad ṣubben d akessar. Je sais pas wa asen-iruḥen akk ar din. Ah? Ḥaǧa tuzan akk. Ouais. Kuki, Ɛmer Tuzan. Eh, Kuki, ẓriɣ, Kuki ay déplacé, mais je sais pas ayɣer ara ṣubben d akessar, alors que déjà anda llan, déjà beɛden tura. Dayen, tura twalaḍ, meqqren-d akk warraw-nsen, zewǧen akk les filles ḍeyqen daxel-nni. Même si déjà tinna. Aneggaru yezweǧ-as i Lindy. Mazal Lamia waqila. Mazal Lamia yezweǧ Marikan. Ttɛeṭṭilen-as teffɣen lekwaɣeḍ ad truḥ. Melmi kan yezweǧ ihi Lamia? Melmi kan i tɛawed, tuɣa fiancée déjà. Ouais. Ṣafi, amek ṣafi yelha mi tezweǧ Marikan, neɣ? Oui, anda i tt-tessen wergaz-agi-ines? Ɛǧebt-iyi-d kan. Wissen. Belbel. Wissen. Butay, butay. Mɛa acḥal i iruḥ ɣer ɣur-sen. Lamia, ini-d tura bac ad ẓreɣ ma ad ruḥeɣ. Asma ruḥeɣ tebɣiḍ tqerɛeǧ. Truḥeḍ kečč ad ɣelqeɣ live. Truḥeḍ ɣur-sen. Eh, la famille d-nniɣ. Kuk yezweǧ. Kuk yezweǧ ilindi uqbel. Isem-nni nniḍen amecṭuḥ-nni nniḍen Ryan. Rano. Kra Kuki d amecṭuḥ. Rano d amecṭuḥ, rukli yesɛa 25, yezweǧ akked Kuki. Kuki, Kuki. Kuki, la même génération. Mustafa, aql-i zweǧeɣ, aql-i buriɣ. Aya buh, aya d kma ɣih mara, acḥal sna leɛmer, mbeɛd 25. Aql-i d tamɣart. Ɛeslama s yitri n ṣṣbeḥ, neṭṭef-ikem-id en plein. Turid, turid. Neṭṭef-ikem-id tettbaladi. Azul fell-awen. Azul fell-am a yitri n ṣṣbeḥ. Rju, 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 rjumt ya Dali, rjumt ya Dali. Aql-akem tɛajqem kan deg yitri n ṣṣbeḥ. Wala tezgel, wala tezgel tella dinna. Itri n ṣṣbeḥ, Dali, bon, guest. Ad kem-nernu dagi modératrice, acu tenniḍ? Tmodéré, j'espère bien. Amek a Tudert? Acḥal sna leɛmer ma Tudert, acḥal? 40 sna. Mazal-ik meẓẓiyeḍ, teqqareḍ d tamɣart. Asmeɣr Rebbi, mazal-im s lxermiyat. Ya ṣḥab Buyeɛla, wellah ar cebḥen akk. Cmuṭuri wara sɛiɣ a tarwa azekka. Wellah ar ṣḥab n Buyeɛla timelḥanin. Non, ṣḥab n Buyeɛla. Ḥwaǧeɣ ara ccbaḥa. Ḥwaǧeɣ rrẓana. Ḥwaǧeɣ alamu maɛlik. Ḥwaǧeɣ qerra accu. Accu? Kerheɣ tameṭṭut. Ay Rebbi ad tt-ncewweḍ. Ay Rebbi ad tt-ncewweḍ. Accu? Acu d-nniḍ a Mustafa? Ur d-sliɣ ara. Ur sliɣ ara nekk taggara-agi accu-agi. Anɛam u maɛlih. Akka. Anɛam u maɛlih. Ah, la qqaren. Nɛam sidi. Nɛam sidi. Nɛam rruḥ. Rruḥ n rruḥ. Akka ad iẓabba, akka. Nɛam a tasa. Xaṭi tasa-agi yecmet, tagi kan anɛam, Awa, anɛam a tasa-agi i yesɛan. Awa, tasa-agi yecbeḥ. Xuya, Ack ad ẓreɣ la fromagère-nni ma yella teldi-yas akin neɣ ala. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ṣubb-m, attention. Ma tɛeṭṭleḍ plus de 15 minutes, ad k-ṣubbeɣ. Ṣubb-it, ṣubb-it, leɛnaya. Ayen. Tasa. Amek ya Tudert? Tasa. Ur d-tenniḍ ara akka. Eh, ɛziz. Neɣ a xalti ɛzizen. Eh, ternumt cwiṭ di tmeɣra-nni iɛeddan akken i tellamt. Iyyeh, non, ttruḥuɣ aṭas ar dihin nekkini. Kemmini tettruḥuḍ kan ar, Ala, ttagmeɣ-d deg waman-nsen, wala i tesɣir tura. Amek i tettagmem? Mazal, mazal, acḥal aman deg uxxam? Ala, nekkni nesɛa Helk-iyi. Helk-iyi. Alamya, nekkni nesɛa 99 tiliwa. Après, bac akka d-keččmen iberraniyen ar daxel n taddart, ce qu'on a fait, nessufeɣ-asen ar l'ouvrier d ukerrus, akkagi, nekk nexdem trois robinets, ttagmen akk medden. Voilà. Yelha. Mɛettin daxel, ṣḥab taddart. Xsint akk msakit, wallah. Mais llant tid d-yettuɣalen. Aseggas-agi uɣalent-d. Tinna tara meẓẓiyen tuɣal-d, axaṭer d ugeffur. Amek ad as-xeḍben? Ok. Mustafa, nnan-iyi-d ṣubb-iyi. Aṣubb Mustafa. Ɣef acu? Mi d-yenna ṣubb-iyi. Ah, tzemreḍ ad tṣubbeḍ iḥeqqa, oui, tu peux. Ɣas ḥedd nniḍen i m-d-yennan, ma d nekkini, maɛlic, ma d ḥedd nniḍen xaṭi. Qebbleɣ ara, ur ḥmileɣ gma, ur ḥmileɣ watiti. Aywa. Ḥaca kan yesɛa le droit n yili. Lisya truḥ ɛni? Txemmem acu tagi Tudert? Wala xedmen ass n lǧemɛa, ẓer acu xedmen. Yat xir. Ssaḥel, ttarǧun ad kecmen les immigrés akken ad xedmen la fête lɛali. Même xir xedmen. Xedmen. Xeddmen, xeddmen ttawen-d ssaḥa, même Buɛcir. Buɛcir, une semaine avant, ils ont préparé une fiche, akkagi, ruḥen ar Nora, xedmen-d la fiche, u affichin-tt-id. Atan ad tili waya d waya. Ḥeḍreɣ ass-nni. Daɣen, la famille Sahrani, la famille ma tneṭṭen. Walaɣ diɣen Tawrirt xedmen. Tawrirt. Xeddmen akk lǧiha-nni, de toute façon. Lǧemɛa zik xeddmen, ẓriɣ tura Même nekkni aseggas-agi xedmen, zlan sin iɛejmiyen akked yiwen ikerri. Allah ibarek. Sin ukessar, non, sin ukessar, yiwen n usawen. Allah ibarek. Yiwen n usawen. Ceččen. Après ẓran anda ceččen. Allah ibarek, ncallah ad ten-yettḥarab. Ihi, ṣadaqa, ṣadaqa, a ṣadaqa, wellah ma nesɛa ṣadaqa. Msal xir fell-awen. Ṣadaqa lǧariya. Ɛeslama. Ɛeslama Samir. Ṣbaḥ lxir fell-awen akkit. Ɣer ad d-yul titta dagi, wellah ad ttaḍsaɣ iman-iw, ma yella ɣas ɛyit, ɛfumt ɛla kulli ḥal. Sɛfu. Acu? Ḥaqqa, ɣriɣ-d le match, le mariage kabyle. Ihi. Oui. Acu i d-iṣeṣṣen? Qu'est-ce qui fait rire? Entre parenthèses, le match. D écrit. Eh, le match parce que... Oui, c'est un match. Le match parce que c'est du verbe matcher. Matcher, c'est confronter deux choses. Acu teččaḍ? C'est documenté wagi, mačči kan akka par hasard i t-id-newwi le terme-agi. C'est un terme documenté. Matcher deux profils, c'est les confronter, les... Aql-i ad ssewwiɣ. Semḥ-iyi a Lamia kan, ɛla kulli ḥal, c'est la Kabyle abonné. Srin ṣṣbeḥ, arǧu Lamia. Lamia va parler avec toi. Srin ṣṣbeḥ. Aql-iyi 2 minutes ad d-aliɣ. J'arrive. Ih, amek a Samir, ihi tebɣiḍ ad tzewǧeḍ neɣ walu? I tura qbel ad d-naf la solution jdida ki 2006, le match-agi, ki la tura, d ajdid waki, ɣur-i d ajdid. Le match. Est-ce que c'est la première fois d-tɛeddaḍ ar dagi tḥeḍreḍ ar live-nneɣ? Akka, abonné. Abonné, ad twaliɣ abonné. Acḥal ayagi? Abonné, melmi? Ma d le titre, c'est la première fois. Acḥal ayagi tabonniḍ ɣur-neɣ? Azul. Ḥaṣel iḍelli ur cfiɣ ara d acu i xedmeɣ d lmakla, ur cfiɣ ara d acu i ččiɣ, am d-iniɣ acḥal aya. Ça veut dire mačči tura kan. Ça veut dire mačči tura kan. Ma yella le mot-agi match yusa-yak-id d ajdid, donc melmi kan i d-tabonniḍ ɣur-neɣ, parce que les anciens akk yellan, les habitués akk live ẓran d acu meḥsub match. Le titre match, c'est la première fois i t-walaɣ. Mais... Bah non, je suis désolée, acḥal i yella. Ah, jamais, ah, jamais. Wallah, ma yesruḥ acḥal le match-agi. Kac menha. C'est vrai? Le titre-agi, le match, impossible. Je savais pas alors. Amek? Wallah ma ẓriɣ imi d ajdid i t-id-terna Lamia. Lamia, d ajdid ass-agi i t-id-terna? Wi teqqareḍ ihi acḥal ayagi, wallah ma ẓriɣ. Hata, nekki promis, d ajdid. Le match, le profil-agi, le match. Bien précisé. D ajdid. Acḥal ayagi mi t-id-txedmet waki? Samir, Samir. Naɛam. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Awi-t iṣubben. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Iṣubb, ur ẓriɣ ma t-iṣubben neɣ iṣubb weḥd-s. Itri n ṣṣbeḥ. Azul, azul a Lamia. Ça va? Lḥemdullah. Ça va? Aya Ḥasina. Annaɣ ay itri n ṣṣbeḥ, ceggɛen-iyi-d zgelina yiwet la capture. Ak-qqaren ma tessneḍ itri n ṣṣbeḥ, modératrice live de mariage. Amek? Modératrice? Ouais, nnan-iyi-d modératrice live mariage. Ah, c'est vrai. Xaṭi, xedmen-iyi modératrice, mais nniɣ-as déjà. Ẓrim wacu live deg acu lliɣ déjà, mais ur ssineɣ ara. Nniɣ-as d'ailleurs ixeddem ara modératrice, c'est vrai, uqbel, j'étais là-bas parmi le, uqbel ma ad ldit carrément kemmini les lives. Ah ouais? J'ai fait mon annonce là-bas. Depuis, ur tt-xdimeɣ ara, par respect d'ailleurs, wala ttaliɣ ɣer ɣur-s, mais j'ai pas osé. Ur terri ara tmara, yeɛni, autrement, hedreɣ les franches, les quatre vérités, quoi. Tout à l'heure, voilà, ẓriɣ ara d acu i d-teslim, voilà, yenna-yi-d, je vais t'envoyer en privé, c'est aucun problème, voilà. Autrement, j'ai pas refait ma demande depuis que i d-teldiḍ le live kemmini. Amek, tettnadiḍ lmektub dinna, neɣ ala? Voilà. Parce que walaɣ belli ṣḥab live-nni ad tessiyir xedmen cwiya live. Walaɣ tṣubbem-iyi, akka. Tṣubbem-iyi, kenwi iṣubben. Ɛeslama-inek. Acu i iṣubben a Samir? Yes, tṣubbem-iyi. Termi tṣubbem deg Samir live. Académie Chef. Académie Chef, je suis un chef cuisinier de l'académie. Ha-t-aya. L'académie Sidi Ɛic. Xaṭi, l'académie Sidi Ɛic de Béjaïa. Voilà. Ah, tu es de Béjaïa, xir. Tanemmirt. Tura ma tṣubbem saki, tura si live n zzwaǧ. Tura yukan ad nruḥ tura ad nɛam, ad nezweǧ. Ṣafi, iḍuyan ad d-ruḥen ɣur-neɣ après, mbeɛd ar teqcict-nsen, ad tessufuɣem iḍuyan deg uxxam. Taḥya l'Algérie. Oui. Leqbayel-nneɣ. Ṣaḥit, ṣaḥit. Fhimeɣ ara, wallah ma fhimeɣ, j'ai pas compris acu d-tenniḍ i d-nniɣ, j'essaye de comprendre, ur fhimeɣ ara, ɛawed sefhem-iyi-d acu d-tenniḍ exactement. Nṣubb-ik, ẓẓayeɣ d tamɣart, uɣaleɣ-d syin d tamɣart cwiya. Iṣubb, yuɣal iṣubb. Tɣawed tṣubbeḍ, j'ai rien compris ce que tu as dit. Ẓriɣ ḥaca nekkini kan ad tfehmem akk. Yuɣal iṣubb. Non, yenna-yam nekkni d iḍulan-is. Oui. Zeɛma, soi-disant, il nous a pris. Je sais pas. J'ai pas compris. Itri n ṣṣbeḥ, amek am nexdem ihi tura? Ad nezweǧ ay itri, ad nezweǧ. Alors, a Lamia, akken tebɣim. Ur désespérer avec ay itri n ṣṣbeḥ. Nnan-iyi-d, non, c'est pas vrai, itri n ṣṣbeḥ, c'est pas possible. Qqaren si itri n ṣṣbeḥ ur neẓri ara ma tesɛa, ẓer, parce que c'est les, ulac wi yeẓran belli tesɛiḍ annonce ɣur-i. Ami yeččka la capture, s-nniɣ, ay, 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 ay. Ya, i tmatchiḍ ass-agi neɣ xaṭi? Mais ur d-ceggɛen ara, justement, ur d-ceggɛen ara l'annonce, la, ur d-ceggɛen ara l'annonce. Oui, c'est pas une capture d'annonce. C'est une capture kan belli tu étais modératrice. La, nniɣ-am-d, Lamia, Lamia, oui, non, je suis, il m'a fait modératrice, mais wallah, ma ẓriɣ même pas amek i tetteddu la modération, i clique d'ailleurs. D'ailleurs, il me l'a dit, mais ceci. Tu peux refuser. C'est vrai, nniɣ-am-d au début, nniɣ-as, parce que nniɣ-as deg les commentaires, mačči n wass-agi. Waḥed n 2 jours de ça, nniɣ-as ur ssineɣ ara, je maîtrise pas. Nniɣ-as atan, nniɣ-as ur ttkel ara fell-i kulci. Parce que je suis pas là tout le temps, bac ad iliɣ modératrice. Tebɣiḍ ad tmodériḍ ɣur-sen? Si tu veux, tu peux. La, ur ssineɣ ara. Tuqeɛ, meɛna nekki, je m'en fous, hein, c'est ta vie. Ur ssineɣ ara, yerna j'ai pas le temps. J'ai pas le temps, a Lamia, mačči d annect-nni, j'ai pas le temps, ur sɛiɣ ara lweqt. Yerna nniɣ-am ur ssineɣ ara, je maîtrise pas TikTok, quoi. D acu i ssneɣ, ad kecmeɣ, ad commenter, des... Voilà. Anɛam? Je sais pas. Nekk atan nniɣ-am kan ini-yi-d ma yella tuɣal modératrice. Parce que qqaren live-nni ay d-yexdem akk les conditions. Ad ǧǧet-m-d-sfehmeɣ l'histoire en entier. Qqaren live-nni yebɣa akk ad ixdem les conditions, bɣan ad xedmen les conditions, akk amek mini, ta, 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 nniɣ-as, je m'en fous royal. Nniɣ-as kan fell-am kan akka gina bac ad ẓreɣ est-ce que tu vas tmodériḍ ɣur-sen. Uma nekkini wallah ma tuqeɛ-d meɛna d wayen nniḍen. Nniɣ-d kan la règle d'or. Ur tt-xdimeɣ ara bac ad qqimeɣ live weḥd-i xemmeɣ, ḥaca nekki kan ay ixedmen live xemmeɣ, bac ad ẓreɣ kan lɛibad sérieux. Zemren ad ṣebren neɣ lɛibad yetqellqen. D ayen i yellan. Ad tagmeḍ diri Sami. Nniɣ-am depuis que, depuis que. Si tu veux txedmeḍ la modération ɣur-sen, ruḥ. Depuis a Lamia, imi d-fetḥeḍ live, j'ai dit mačči a Lamia, mačči ma bɣiɣ ad xedmeɣ la modération, ad m-d-iniɣ, y a aucun problème, mačči ḥaǧa. Tura ma yella tant que les règles de votre live, maɛlic, y a aucun problème, ay supprimer, je respecte, bien sûr. Mačči nekkini ur sɛiɣ ara Isabelle Robert, Eh, maɛlic, c'est comme tu veux, va comme tu veux. Nniɣ-am-d l'annonce xedmeɣ-tt uqbel carrément. Cuf, slit, l'annonce, mon annonce, elle était déjà uqbel ma d-créer Lamia i kelli le live ay mariage. Eh, carrément. Ayɣer ur d-tufiḍ ara? Uqbel, uqbel, uqbel. Iwacu ur d-tufiḍ ara? Umbeɛd, depuis. Ça fait longtemps. Umbeɛd, a Lamia. Ulac, y a Aniwa live i d-txedmeḍ les annonces? Lamia, y a uniquement des immigrés. Lamia, y Il y a uniquement les immigrés qui, je cherche une personne en Algérie, quoi. Bon, écoute. Voilà. Yak les lives, live n txedmeḍ, mačči des immigrés. Non. Si, la majorité, la plus, 99 %, c'est des immigrés. C'est des immigrés, Lamia. Parce que même ixeddem la solidarité, ixeddem, yettnadi-d l'allocation, yettnadi-d les emplois et tout. Mačči uniquement mariage. 3 ans là. Yelha. Ça marche bien, ihi. Ḥku-yi-d cwiya, qerɛeǧ-iyi-d. Ok, il y en a beaucoup plus, atan teẓriḍ déjà. Wallah, qui va me dire, je sais pas, je ne sais pas. Lamia, atan déjà remarqué kemmini depuis que j'ai fait mon annonce. D'ailleurs, xaṭi, mačči, xaṭi, hedreɣ-d f votre live. Nniɣ-am depuis déjà mi xedmeɣ l'annonce-inu à votre niveau, ulac la tranche d'âge i ttnadiɣ, quoi. Fehmeḍ-iyi? C'était la même chose dans le live-nni. Voilà, c'était la même chose. C'était la même, c'était la... Tura nekkini, je peux pas me dire, xedmeɣ la modération, xedmeɣ la modération f yiman-im, mais ẓriɣ ara amek ara nexdem. Parce que là, il y a d'autres personnes. Il y a même des modérateurs. Tura ma yella des modérateurs, la tranche d'âge. Il y a même des modérateurs ar ɣur-neɣ qui étaient des modérateurs. Acḥal di leɛmer ma yetri? Ad kem-rreɣ d itri n deg yiḍ, mačči d itri n ṣṣbeḥ. Voilà, de faire la tranche d'âge, ad d-tiniḍ, voilà, ça l'annonce, mačči tu vas traîner ailleurs, après ad d-tiniḍ, voilà, voilà. Surtout que ça fait un moment que tu, ça fait un moment que tu J'ai pas traîné ailleurs, i m-d-nniɣ. Tfehmeḍ? Sel-iyi-d a Lamia, sel-iyi-d a Balbal. Je suis sincère, je suis direct. Itri n ṣṣbeḥ, sel-iyi-d, écoute-moi, s'il te plaît, écoute-moi. I Lamia, c'est exact. Oui. Écoute-moi, s'il te plaît. Écoute-moi. Oui, je t'écoute. Tu te justifies, ma yella tebɣiḍ ad teqqimeḍ. Ma yella tebɣiḍ ara teqqimeḍ akked-neɣ, c'est pas peine de tfehmeḍ. Tu es libre et indépendante. Ma yella tebɣiḍ ad teqqimeḍ, tu peux ad tfehmeḍ. C'est comme tu veux. Tebɣiḍ ad teqqimeḍ? Ad tt-nerwi a Céline, ad tt-nerwi. Bɣiɣ ad qqimeɣ, oui. Tebɣiḍ ad teqqimeḍ? Ok. Bon, ihi. Ihi, ḥader ad kem-id-naf ad txedmeḍ l'annonce. Je peux pas te dire de ne pas modérer, Daniel. J'espère que tu es bienveillante avec nous. Ur m-d-nufa ara l'annonce, ur d-nufa ara Lamia, l'annonce. Wallah, Lamia, ur yi-terra ara tmara ad ggalleɣ, wallah. A Lamia, Lamia, ur yi-terra ara tmara ad ggalleɣ, wallah. Nniɣ-am, je t'ai expliqué. Awal n zzyada, ma zeydeɣ-t-id. Nniɣ-am, j'ai fait mon annonce, tin ɣer ɣur-s. Uqbel carrément ad teldi tikkelt, ur tesɛiḍ ara kelli la page de, akka, le live de mariage. Depuis que je me suis inscrite à votre niveau, jamais, ɣas ma kecmeɣ, jamais xedmeɣ-d l'annonce-inu. Je vous respecte a Lamia, mačči zeɛma ur yi-terra ara tmara, sincèrement, quoi. Kem-iɛuzz Rebbi, merci. Je suis une personne respectueuse, u yerna ayen i m-d-qqareɣ akka yili la vérité, la vérité. Je te crois. Yani même les autres modérateurs, eh, même je les respecte, crois, sauf que mi d-tenniḍ awal-nni, ccɣel tenniḍ tesqeɛdeḍ-tt-id irkelli. Après, à la fin, tenniḍ-as-d a Lamia, en plus, acḥal-agi lliɣ dagi ɣur-m, ulac la tranche d'âge-inu. C'est à partir de là. S-nniɣ balak tagi, elle veut tourner. Oui, c'est d ṣṣeḥ, oui. Xaṭi, d ṣṣeḥ, ur d-skaddbeɣ ara. Oui, oui. Xaṭi, nniɣ ara. Ay d-tettas yiwen n yiḍ. Actuellement, j'attends. Ɣas akken, il y a pas vraiment. Écoute, nekkini a xuya, ça fait un moment que tu es avec moi. U nekkini, j'aime bien la chance jusqu'au bout. Widak i yellan akked-i dès le début, qui sont restés fidèles. Je vais te garder. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ la modération, xdem la modération, ḥader ad kem-id-afeɣ ad txedmeḍ l'annonce u xlaṣ. Ay Itri n ṣṣbeḥ, acḥal sɛiɣ leɛmer ma akka zdat Lamia. Tessneḍ Meṣṭafa, yeqqar tu es fan daɣen ula d kemmini n Meṣṭafa. Ḥader ad tqerreḥ Ḥasiba deg leɛnaya. Ur qebbleɣ ara. Ih, ih. Ur qebbleɣ ara. Ur qebbleɣ ara Meṣṭafa. Allah, Allah. Iḥrez Rebbi Silina. Ad iḥrez Rebbi Silina. Tamam lferqeq. Dayen, uɣeɣ Silina, il est marié Mustafa, dayen, uɣeɣ akked Silina. C'est bon. Amek ur d-tufiḍ ara di live-nni, a Yesri ṣṣeḥ? Tɛelmeḍ. Ẓriɣ. Sgan ara akk match n ciṭaḥ. Amek ur tettḥakki xaṭi? Ur ssin ara akk match n moins ciṭaḥ, ḥasib. A Yesri ṣṣeḥ. Au moins nnefs. Au moins yiwen uḍar. Au moins yiwen uḍar. Ur ssin ara akk match n ciṭaḥ dinna. Dans le live anda tu es modératrice. Mačči ɣur-i. Ɣur-i, nekki j'ai essayé de matcher yiwen yugi. Si, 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 xaṭi, xaṭi. Tella une personne, umbeɛd xaṭi, yella yiwen, xaṭi, il y avait quelqu'un, ur nemsefham ara, quoi. Yebɣa ad xedmeɣ fell-as. Di live mi t-présenter. Teqqim din. Asa ya Ḥmed, wwin ilmeẓyen kicban. Ad taweḍ yelli-s n medden ad tefkeḍ texdem fell-ak. Kečč ad tṛebbiḍ leḥnak. Uyan. Uyan. Neɣ. Uyan, la meilleure, la meilleure, c'est vrai, nniɣ-as maɛlic, divorcé, yesɛa deux enfants. Dinna i txedmeḍ, dinna. Déjà, le monsieur yesɛa déjà cinq enfants. Eh, safi waḥed, balak 4 mois de ça, je pense 4 mois. Matching-kem dinna. Et depuis, et depuis, et depuis, matching ara. C'est pas problème, tura rebɛa neɣ xemsa, pardon, Lamia. Depuis, non, y a pas de, y a ulac, ulac, depuis ulac. Ulac, nniɣ-am c'est des immigrés, la majorité c'est des immigrés. Le seul inconvénient, les immigrés, oui. Les immigrés. Le seul inconvénient, le seul inconvénient n teḥkayt-agi akk i d-teḥkiḍ. Naɛam, le seul inconvénient n teḥkayt-agi akk i d-teḥkiḍ, c'est que mazal-ikem dinna, donc tu peux éventuellement, surtout aql-ikem deg la modération, qui les modérateurs-agi, mi tella quelque chose qui leur correspond, c'est les premiers. Uma match uqbel ad matcheɣ wiyaḍ. Nekkini d amezwaru modérateur, tari d aneggaru. Lamia, Lamia, Lamia. Kečči d lḥubb-iw amezwaru, lḥubb-iw aneggaru, Lamia. Di live-agi. Ad tzenzeḍ ad d-taɣeḍ wayeḍ, ad tzenzeḍ ad tbeddleḍ wayeḍ. La, la. Kan ad k-matcheɣ ad ɣelqeɣ live, amek ara nexdem? C'est pour ça que matcheɣ. Ah, jamais. Ad k-qqimeɣ. Ur ttugad am teqrafit, la. Anef-as bac ad yaf au moins ssebba fac akken. Atan tameṭṭut ur s-d-ufiɣ ara. Lamia, la modération, ad iliɣ modératrice ɣer ɣur-wen. Ay, awa xaṭi, amek ara nexdem tura? Soit teqqimeḍ modératrice dinna, soit teqqimeḍ akk. Je maîtrise pas TikTok. Anef-as ad teqqim ɣef yiman-is, a wlidi, ma tɛemmeḍ tranquille. Je maîtrise pas, wallah ma ẓriɣ amek i tetteddu. Non, mais ugadeɣ am tprésenter. Lamia, wwiɣ cciɛa kan en tant que modératrice. As-teqqar ugadeɣ am tprésenter dinna. I ma présenter, ad tt-yessefreḥ Rebbi deg uxxam-is. Ncallah. Ih. Ugadeɣ asma d-yaweḍ lmektub-is ar dagi ɣur ad tt-id-afeɣ présenter Nazim. Lamia. Ncallah ad tt-id-afeɣ présenter as-d-yawen. Abɛaḍ les modérateurs ixdem l'annonce anda nniḍen, à vie, Kakus. Akken xedmeɣ anga nniḍen. À vie, Kakus. Yumin ara live-inu, amek ay modéré deg-s? Yumin ara, yesteɛfa ara akk yesna. Mi ad ruḥeɣ xedmeɣ anda nniḍen. Txedmeḍ modération anda nniḍen? Dayen, non, je vais pas modérer anda nniḍen, xedmeɣ l'annonce. L'annonce kan, l'annonce kan, tilawin kan, tilawin, irgazen. S'il vous plaît. Ah, je t'aime trop, mais la pancarte. Pancarte. Ad tekkes Mustafa kan ad d-terr. Oui, c'est ça. Ad d-xedmeɣ Kenza Belbel. Anga ad d-tafem axxam am uxxam-agi-nneɣ. Wellah, jamais ad tt-id-tafemt. Haya, ah. Lameɛna kan terra-yi ɣer lqefs nekkini. Tebɣiḍ ad truḥeḍ, c'est pour ça. Aǧḥa, ruḥ ad teqqimeḍ, aǧḥa, aǧḥa, ruḥ ad teqqimeḍ, ruḥ. Hata. Ttḥibbiɣ-ken. Vous suivre. Neɣ Rebbi, Juni Belbel. Non. Belbel, tura txedmeḍ la pancarte. Ceggeɛ-itt-id i modération, ceggeɛ-itt-id. Voilà, ceggeɛ-itt. Ɛawed-as, ur ara. Ajlama. Ya sidi Balwa, a yemma Guraya. Consul, yewweḍ-d lmektub-ik a consul. Ḥalima. Ḥalima Ɛebdelḥafeḍ. Neɣ Belbel, asmi akka i teffeɣ si groupe Modo, Medina yuɣal dynamique. Ah bon? Merci, hein. La faute-im, bu mi yennan ad trewleḍ. Qqim. La faute-im. Ad tt-id-rreɣ, ad tt-id-rreɣ, ad tt-id-rreɣ, ad tt-id-rreɣ. Kkseɣ-awen akk, kkseɣ-awen akk les droits de ad teskecmem lɣaci ar lgrup. Ula d keččini kkseɣ-ak lgrup n TikTok, n WhatsApp. Parce que tu m'as les dérives. Tura Lamia kan teqqim nettwaleq. من هناك؟ من هناك؟ إنه أنا. Amek tura, a Itri n ṣṣbeḥ, amek xedmeɣ, ad kem-ǧǧeɣ neɣ ad kem-kkseɣ? Ur ẓriɣ ara. Bɣiɣ ad kem-ǧǧeɣ, mais ur bɣiɣ ara ad tiliḍ modératrice dans un live de mariage. Iban akk belli représentin irgazen. C'est qu'est-ce qui compte le plus pour toi? Ad teqqimeḍ modératrice neɣ ad teqqimeḍ dagi? Faut faire des choix dans la vie. Ad kem-kkseɣ? Ah, ya, très bien. Kkes-iyi deg la liste, mi ma bɣiɣ ad kecmeɣ, ad kecmeɣ, y a aucun problème. Oui, voilà. Akken? Ça marche. Faut trancher. Dans la vie, il faut prendre des décisions. Ah, comme bloqué, là, pas du tout. Tout à fait, voilà. Je respecte, bien sûr, bien sûr. Bien sûr, par rapport aux autres, d'ailleurs, daɣen. Ben oui, hein. Ah, je vous remercie. Qui les modérateurs, non, les premiers umi ttprésentiɣ, donc c'est clair que tu es sujette à me présenter irgazen. Ah, vu que tu es modératrice dinna, tu as plus de chances à me présenter dinna plus rapidement que fell-i, hein. Donc, je te souhaite tout le bonheur. Merci. Salut. Aya, dɛin Rebbi. Ṣaḥḥit, bye. Ok, bon courage pour tout le monde. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥḥit. Salut, ciao, ciao. Merci, au revoir. Au revoir. Ad d-tuɣaleḍ a Kabyle. Salut Kabyle. Ça va, amek tettiliḍ? Ad d-tuɣaleḍ ɣur-s neɣ ad iyi-tettuḍ? Ur k-ttuɣ ara, wellah ma ttuɣ-k ula d dqiqa. Ah oui. Ma une seconde. Ur teffiɣeḍ ara si lmux-iw ma dqiqa. Mi d-ḍewreɣ akka k-id-walaɣ, as-nniɣ, ah, mazal-it. Ah. Ah, yella dagi. En quarantaine. Fidèle, fidèle. Alors, ajuste kan dqiqa kan ad waliɣ kan Itri n ṣṣbeḥ, ad skupiɣ l'annonce-agi-ines. Ur skupiḍ ara. Keččini. Keččini akka i d-teqqareḍ, la dernière fois, temmuččiḍ weḥd-k, temmuččiḍ weḥd-k, qrib i truḥeḍ. Qrib, moins 5. Sya akka i d-ṭṭfeɣ akka i teǧǧiḍ-iyi vu, d Rebbi kan i yebɣan ad k-id-yas abrid-iw. Tili qrib i truḥeḍ la dernière fois. Mazal helkeɣ. Acu akka? Sidi Belɛebbas, Sidi Belɛebbas. Truḥeḍ ara? Ah, tara Sidi Belɛebbas. Tagi d tamɣart n urḥruḥ. Mi yella wawal iruḥ, ad tt-id-terr ad s-texdem rruḥ. Aḥlil a Rebbi n baba. Iban. Wehran u ṭṭrad iɛawzen. I tedɛuḍ cwiya n Alzheimer. Am i tedɛuḍ cwiya n Alzheimer. Cṛeɛ-k cwiya n Alzheimer yumayen. Alors, ǧǧiɣ-awen-d un petit moment. Tudert n tafat, ya nqeṣṣer. Alice, ah, Belbel, Belbel. Ad kem-id-rreɣ ɣer lmudu neɣ ur kem-id-rreɣ ara? Ad kem-ǧǧeɣ kan akken. Ad kem-ǧǧeɣ fi Yaxi, ḥla-t lgroupe bien, dinna teqqareḍ yuɣal bien lgroupe, donc, ah ouais, yuɣal fort. Ugaden-kem a Belbel. Ah, démissionner daɣen a Belbel. Démissionner ara. Démissionner Belbel. Bah oui. Acu i d-teqqareḍ tura? Mačči nekk i kem-yessufɣen, yak. Smekti-d kan. Smekti-d kan. Bah oui, je sais. Xlaṣ. Nɛam, dak mi d-ara teqqareḍ xaṭi. Aql-i fi lɛidda. Ǧǧiɣ-kem. Ma tdémissionniḍ, ruḥen-am les droits. Atan tettwaliḍ belli tesɛa le pouvoir. Teffeɣ, texdem, tɛelli-tt-id u terna neǧǧa-tt. Ilaq ad teqqim ssmana. Acu le pouvoir i iruḥen? Ama nadmuh, ihuh. Ḥṛis wagi. Ini-d. Ini-as, il faut dire. Ini-as, ini-as, ini-as. Han ufiɣ tudert n tafat. Yid-i ɣef yiman-iw. Alors, ad s-nexdem l'affiche. Manic belbel kulci imsusna. Voilà. Am lqut mebla lmelḥ. Ay wallah. Tudert n tafat. Nɛam. Ça va kemm? Lḥemdullah, i kemmini ça va? Ça va, aql-aɣ am lweqt, am yimɣaren. Lḥemdullah, yefka Rebbi ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit, merci beaucoup. Inchallah. Oui. Amek i s-qqaren i lqut bla lmelḥ s tmaziɣt-nneɣ? D amessas. Xaṭi, yesɛa isem nniḍen. Je sais pas. D amsari. D amsari? D amsari. Ah ouais? Ih. Lqut ur yesɛin ara lmelḥ, qqaren-as lmakla tamsarit. Ur tesɛi ara lmelḥ. Yuli-d yiwen Robert 83. Melmi ass-agi? Yeqqar ɛeddaɣ-d ur d-twalaḍ ara. Ur ẓriɣ ayɣer i ilaq ad t-waliɣ spécifiquement netta, mais. Et, win yeqqar Ɣilas, et alors, affiche, et oui, une fois tenniḍ-aɣ-d belli yella amsari, pourquoi? Pourquoi tu as dit ça? Bah, c'est un mot kabyle. Ad t-nissin. Tamaziɣt teččur, aṭas n imeslayen i yellan deg-s. Ouais, c'est sûr. C'est sûr. Certainement. واش رايكم كان نحبس شوية؟ Presque déjà 8 heures. نحبس هاد نوع جهة 10:30. Oui, vas-y. Merci, ouais, راح نمشي imensi. Ad tṣebbeḍ imensi. Ad nečč imensi, imensi n'est pas. Quand c'est vrai, de remonter le moral s tjeǧǧigin. Ẓriɣ même pas belli ffɣeɣ si le groupe. Faqara même pas. Tellement tard l'activité. Ad kem-id-rreɣ a Belbel? Ɣilas taydik. Ur faqen ara même pas belli tu étais pas dans le game. Ad kem-id-rreɣ, ur kem-id-rreɣ ara? Arrêtez da. C'est nous qui décide. Belbel. Oui. Kem-id-rreɣ? Tbiɛ ɣali. Ixeddmen dagi, tbiɛ ɣali. Arrêtez da, tbiɛ ɣali. La kemmini commencé ad tecṭeḥ kika. Ad xmiɣ tbiɛ ɣali. Keččini d amezwaru, parce que ẓriɣ kečči d amezwaru. Kan akka. Awdi ssebba kan i d-ufiɣ. Ad s-nsemmeḥ tikkelt-agi, Rachid, Rachid. Či semḥeḍ ɛni kunwi ixemmen? Groupe mode pouvoir à l'horizontale, akka yella. Pouvoir horizontal, yella di le groupe. Ulac la hiérarchie. Ay Ḥmaǧiw. Ay tzewǧem neɣ ad zewǧeɣ akked Meṣṭafa? Ay zewǧeɣ akked Meṣṭafa. Ruḥ a Silina. Safi, ɣala, la route de secours a Silina. Ad am-teqqar Allah yerbeḥ, ad teqqar la route de secours. Safi, la route de secours yuɣal. Nneɣ Rebbi ma lhant tigi. Ini-as aḥlil a Rebbi baba, ɣala, la route de secours. Yettmačči ara, tixert-as akkin. Annaɣ a Rebbi ma yuɣal la route de secours. Aḥlil a Rebbi n baba. Ad kem-id-ajutiɣ a Belbel, neɣ ad kem-id-ajutiɣ a, ilaq kemm ay d-répondre. Ala mi neɛni. Iddi dayen, ass-nni nehḍer toute la journée dayen. A Belbel. Ay sbel Rebbi sanim. Uɣal da. Ẓriɣ aqerruy-iw. Kiki tebda-nina. Ẓriɣ ya ṣabra. Belbel. Ḥeqqa Rebbi lɛalamin, ala kiki tebda-nina. La fin, elle était pas heureuse, hein. Comme dit, je dis ça, je dis rien. Ay, ma taɛzizt-iw. Amek a tassa, amek a tassa. Tilawin qwant, nekkini buraɣ. Ala d tudert n tafat ad dduɣ akid-s. Wali, wali da, wali, muqel, ah. Muqel acḥal n tlawin daki, Mustafa ibur. Ah, mačči Mustafa bes. Mais si, on fait pas d'annonce, hein. Un congélateur plat. Si tu as envoyé en privé, ur txeddem ara l'annonce, alamma tiliḍ en guest. Wali, wali, wali ar tlawin, wali ar tlawin daki am rrabuj. Ils ont le même caractère. Il y a partout, hein, tilawin llant partout, irgazen llant partout. Acu yewwin ar dinna, truḥeḍ ar Paris, tulawin yir lǧens. Lǧens n ddunit akk atan di Paris. Ma teqqarem akka Paris, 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 acu yellan di Paris? Paris, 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 la nationalité i k-yehwan, l'âge i k-yehwan, la taille i k-yehwan, kullec. Mačči yiwen lmodèle kan i yellan di Paris. Paris yakk les modèles. Tous les modèles du monde entier llan di Paris. Ah, mačči meskin, d lawan kan ay yettuɣal d amɣar. Wallah, wallah. Ah, cabeɣ akk, wallah. Wallah. Xmas la chanson-nni, ugadeɣ ad tseḥḍi tayeḍ. Txedɛeḍ-iyi a Mustafa, nekk i kem-xedɛen, nekkini, nekkini i kem-xedɛen. Per, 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 pa. Per, pa, per. Mačči Mustafa, per, pa, per. Anwa i k-iqqaren mačči Mustafa, anwa? Anga d-nni mačči k-iḥerz Rebbi. Anwa? D tudert n tafat. Am ibarek Rebbi a tudert n tafat. Ma tugaɣ tmučči, ǧǧan-aɣ ad nmučči. Yelli-s n Meqleɛ k-yennan mačči Mustafa. Ṣaḥit, ṣaḥit. T'as vu la gentillesse? Lamia, ileḥḥu meskin ar 50 sna, d lawan kan. Fasit. Eh, 50. Non, il est pas gentil. Il est pas gentil avec moi. Tuɣ ma taqubbet, tettaliḍ akka, tettaliḍ akka, tettaliḍ ar 50. Taqubbet-nni. Ma tṣubbeḍ tessawel, tzemreḍ ad d-tawḍeḍ ar 100. Ma tecḍeḍ kan ad teɣliḍ. Ttṛaḥeḍ. Lamia, neɣ acu d-tettɣenni teǧǧa-yi, bac i tṛaḥ. Amek ad s-xedmeɣ nekk? Ur zmireɣ ara, wellah. Zmireɣ ad t-matcheɣ. Dayen, saḥili necṭeḥ tasa. Ul-iw yehlek. Ul-iw yehlek, ur zmireɣ ad t-matcheɣ. Atentah, wellah ara ma ruḥeɣ ad tebɛeɣ tiderwicin. Wellah, atan sur la pancarte. Ceggɛeɣ-ak la pancarte di lgroupe. Hata. Acu la pancarte i k-ceggɛeɣ deg tmiḍi? Ha? Bal, bal, afas di lǧemɛa-nsen. Samara. Ayɣer? Samara. Muqla, Samara, ha? Sɛan yiwet n Akka tejmeɛ tmura. Zeɛma ṣṣeḥ Mustafa célibataire, il est beau et drôle. Acḥal meqqer taddart-iw? Aql-i d akallin, aql-i d aki, d célibataire. Lameɛna rebɛa n warraw-iw, rebɛa n warraw-iw. Anta accepté. Macallah. Rebbi iḥrez-iten. Ten-iḥrez Rebbi, bien sûr. Ah, Rebbi ad ten-iṣun. Inchallah. Arwaḥ a Lina. Timeqqranin n 22 n sna. Meqqrit. Allah ibarek. Mazal-itt sin yiwen 15, yiwen 10. Allah ibarek. Ad sen-jewjeɣ, ad nhenni yakk. Nhenni, nhenni, nekk ad henniɣ. Mačči d aneggaru. Ihi, ṣber kan, tzewǧem akk ɣef tikkelt. Mi zewǧen akk, uɣalen ad k-zewǧeɣ. Ḥellel Rebbi n baba. Ama Pyrénées. Ama temmut la date-iw. Xaṭi, xaṭi, temmut la date-iw. Comme le bon vin. Le bon vin, skud yettɛeṭṭil yelhu. Skud yettimɣur, skud yettali la valeur-ines. Exactement. Teqqar Céline, non, argaz-iw mazal ṣɣir et beau gosse. Macallah. Aḥla. Lamia, on part. Amek i s-xedem? Aniwer, on part. Ablad, awah, tu rigoles. Ah, je rigole pas, blad, ah. Ama ak-qqareɣ, ad zewǧeɣ, ah. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ah. Tamacint weḥd-i, ɛyiɣ di-sen kini. Yerna ssewwayeɣ, qeddceɣ, ttṣeyyiqeɣ, ttnawaleɣ, ḥerriɣ aɣrum, xeddmeɣ kullec. Ah, repasser, kullec, kullec, kullec. Issewway les crevettes. Les crevettes. Mačči les crevettes kan, les crevettes. Les crevettes, ad k-tent-id-yesseww akken tebɣiḍ. La sauce barbecue. À la plancha, à la sauce piquante, douce. Tudert n tafat, tu travailles. Oui, lliɣ ttxedmeɣ. Oui. Asmi ḥebseɣ. Ḥebseḍ? Mačči ḥebseɣ, aql-i en congé 15 jours. Ani qat nruḥ ad xedmeɣ dinna ar Ɛedli. M'ont proposé. Wallah. Yelha Ɛedli. Non, sawen. Neɛtab ihi. Anka yessewwayen a Belɛid, ad tesneɛtab. Tameṭṭut ur tesneɛtab ara yakk. Ayɣer ihi? Zeɛma ad tecmeɛ kan bac ad tesdruc deg uxxam. Ad teqṣer, ur tebḍa ara axxam d argaz-is. Ɣef Rebbi ma d-tenɣeḍ. Anta d-tafeḍ qui mérite akk annect-agi a Msṭafa? Ilaq ad tt-id-tafeḍ. La perle rare qui va mériter, qui va mériter ad txedmeḍ akk annect-agi. Mbeɛd lkunji steɛfu. Af-d ihi, af-d. اليوم لازم Ẓriɣ ad d-tafeḍ weḥd-k, ur teḥwaǧeḍ ara. Xir, daki ya Sirina. Ad teqqareḍ ḥwaǧeɣ, nekkni ur kem-ḥwaǧeɣ ara, ur ttaseɣ ara dagi. Dinna tudert, ya xi. Zzwaǧ ur tebɣiḍ ara ɣur-i. Dayen, zewǧeɣ plusieurs fois, j'ai pas pu. Zzwaǧ d les affaires, ay Lamya. Zzwaǧ, zzwaǧ yuɛer, nekk ur zewwiǧeɣ ara. Ccuruṭ Lamya weɛrit, Lamya ur s-zmireɣ ara. Ilaq ad truḥeḍ ad twaliḍ ma yella lmektub-ik dinna di lɛinṣer-nni. Nekk ad wen-d-iniɣ d xwali daki, ya, wellah d xwali yakk. Eh ben, à tout à l'heure. Ad tɣelqeḍ live. Ad tɣelqeḍ live. Bah oui. Ay, ma d-tawḍeḍ lawan-agi tfecleḍ. Bye bye, ya ǧid ruḥ fiḥel ma. Bac ad truḥeḍ ad tessewweḍ iman-ik. Ur tettruḥ ara Belbel. Ur tettruḥ ara, ur tettruḥ ara, ur ad truḥ. Texdem la grève. Non, moi je vais partir. Ah, c'est toi qui voulais partir. Ur ttaf ara ssebba. Ad ruḥeɣ. Ad uɣaleɣ. Balak, normalement, ad uɣaleɣ. Tani iṣubb déjà live tellement nteffeɣ, nettruḥu, nettuɣal, nettuɣal. Ad xedmeɣ, ilaq ad xedmeɣ live bac ad iɛawed ad yali. Asegmi ad tɛeṭṭiḍ akka, ad nettmudden les primes. Asegmi ad tɛeṭṭiḍ, asegmi ad tɛeṭṭiḍ, ad nettmudden les primes. Ǧǧan-aɣ-d axxam akka, ǧǧan-aɣ, ṣṣraḥa, yesɛa Rebbi. Akka? Nniɣ-ak ur teḥwaǧeḍ ara Lamya. Ulac Lamya, yessas lḥala. Am qqareɣ ǧǧan-aɣ qeṣra. Ayhu! Ayo. Xdem live-inek, serreḥ-as i live-inek, abbuh, abbuh, ay, ay, abbuh, ay ikafriwen. Ah, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-im, ǧǧan-aɣ-d axxam-agi. Ur naqla nesɛi akk ifassen ar dagi. Ah? Aql-aɣ akk ad nruḥ, bɣan akk ad nruḥ. Belbel ṣṣbeḥ i d-tettbet, qal Lamya, ad nruḥ ad nečč. Ah, bɣin ara. Belbel dagi ad teqqim. Ah, Belbel. Es Belbel Rebbi. Truḥ déjà. Truḥ. Ah, neɣ Belbel. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Msṭafa. A Tassa. Tanemmirt-ik a Bi. Mrart. Nekk i d Tassa. Karim, tanemmirt. Tudert n tafat, merci. Ǧǧan-aɣ si Tassa. Consul, merci, mon frère. Ghilas, merci. A Sarah, la grève générale. La fleur rose. Kmi d-iceggan? La fleur rose. Waqila mazal xedmeɣ l'annonce, xedmeɣ l'annonce tameddit, ilaq ad d-uɣaleɣ. Déjà, ceggɛeḍ-iyi-tt-id iḍelli déjà, maɛlic, c'est pas grave. Ass-a qqareɣ-as nebɣa ad neqqim. Mi nruḥ nebɣa ad nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad neqqim. À tout à l'heure, bla ma xedmeɣ. Ah, ulac akk nettkel fell-am kemmini yakk. Ulac. Amek? Wallah, ulac. Kif kif, ulac nettkel fell-am. Ini-as-d deg Rfiq, eǧǧ-iyi deg Remḍiq. Ttuḍ acḥal ini-as-d deg Rfiq. Acḥal yettemcabi. Deg Rfiq, eǧǧ-iyi deg Remḍiq. Swaswa. Eh, voilà. Iruḥ imatchi, iruḥ imatchi. La jamais matché. Anga matché akka. Anga. Tameddit ad neḥyu awal, tameddit ad neḥyu awal. Avec qui? Avec qui? Quand? 1900 combien? Le problème, c'est qu'il n'a même pas SMS. Bla ma kan ay d-yefni lih. A taddart. Wallah. Wallah, wallah, tufa-d ssebba tagi n Sidi Belɛebbas, ufa asist kan akken ttaqul-ɛadi. Ssax baba di laxert ar deg Ileḥḥu di Paris, tufa-yi kan, txemmem kan direct, la Croix Rouge, terra rṭa, yerna lqebs-nni, iṣedded akk. Comme qqar cṭaḥ lfeṭṭa, cṭaḥ n ddheb, maɛlic. Ipirimi. Msṭafa, ad thedreḍ akka, acku tṣeḥḥa akk. Aya, salut, à tout à l'heure. Ṣafi, kma mnaǧ aman-iw. Bisous, bisous, bisous. Tudert n tafat, Karim, Mus, Msṭafa. Ar taswiɛt. Ncallah, qqimet di lehna.